ʻO tuʻu ki ʻolunga tauʻolunga. Tuʻu, ʻeinga mo Sala. Kātaki, ko e kau hū foʻou pau ke nau fakameʻite. Tuʻu mai ki he kau faikava ko ē ʻi ʻuta, kuo ʻataʻatā ʻo nau tuʻu ʻo fai, ʻo tālunga. ʻIo. Mālie Sāpate. Tōtō atu. ʻAle au. Ea Vāsiti. ʻIo. Au fiefia ka ke ʻasi mai Vāsiti he longoaʻa. ʻIo. Kei tonu pē ho vaʻe maʻanga, ē? ʻOku ke peka koe ʻo e tonu. ʻAo, Keneti. ʻAo, ʻao, mo Sāpate. Māfana sio atu. Ko ia. He fia ʻasi mai Sāteki ke tau fesiofaki. ʻIo. He fia maʻu mei ʻasi mai Lēmani. ʻIo. Ko e kau uitou eni kuo nau ʻasi mai taimi. Pana ke hena Sāteki kau mai he tila Malisuana mei Hahake. Yes. He Keneti. ʻO ia, okay. ʻO ko siana ia papo. Ē? ʻO ha Keneti. Tamaiki ko ke foki koe ki Saione. Ko taimi pē ke fai e foki ka ko e tuai pē. Mo fai ʻalu ka fai foki. Ē? Fakahoko atu pē mei heni ka tā muʻa ke fakahoko ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli, ʻa ia kuo ʻoatu ʻi he uike kotoa pē pea mei heni. ʻI he efiafi ni foki ʻoku fakafiefia ʻoku tokolahi e kau Zoom ko eni he efiafi ni, pea ʻoku toe hū mai kiate kinautolu ko eni ʻoku nau lava ke kau mai ki heni ki heʻetau polokalama, ʻoku fakafiefia ʻaupito. Ka ko e kimuʻa ia ʻoku ou kole ke u fakatapu atu kia Fotu, kia Maʻa Talakai, pea pehē foki kia ʻAfusipa, Lui Vaihoi, kia Maʻa Uho Vavaʻu, pea mo Maʻu, pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē, ʻoku mou ʻi he meʻa mai ki heʻetau polokalama pea mei he ope, tatau pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku fakatapu atu kiate koe, fakatauange pē ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, tau toe aʻusia lelei mai e efiafi ko eni. Neongo ʻoku lolotonga pūlonga ʻa māmani ʻi he ngaahi fuʻu mahaki fakalilifu ko ia ko e COVID-19 pea mo hono fōtunga foʻou. Ka tau fakafetaʻi pē ko e ngaahi tau mahino mai ʻoku tau kei moʻui, ʻoku ʻikai ke ha taha hoko kiate kitautolu ʻa ha palopalema, pea ʻoku tau fakamālō ai. Kole pē ke fai haʻatau lotu, tau fāmili ke ngā pea tau toki hoko atu ai pē ʻetau polokalama, tau fiefia ʻoku tau kau fakataha heni mo Kavataʻofi. Sāteki kātaki ʻo fai mai pē haʻatau lotu, ko e ngā hoʻo hū mai ki heʻetau Zoom, pea tau toki hoko atu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai, ka ko e Tamai ʻofa. Mau fiefia ke hanga ki he ʻAfiona, ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Mālō muʻa Sīsū e ʻofa, pea mālō e tauhi lelei ʻa e ʻAfiona. Fai mai ʻemau moʻui, mau lava aʻusia mai ʻa e efiafi ko eni. Mau fiefia mo haka he langi kuo tau, ko e tau malingi mai hoʻo ʻofa. Mau fakamālō atu, hoʻo hanga fakatahataha mai kimautolu he efiafi ko eni. Mau fanongo atu kiate kinautolu tāutaha ʻi he ngaahi feituʻu tāutaha ʻoku nau ʻi ai. Ko e meʻa fakafiefia ia ʻemau fehaʻaki ʻi he pō ni pea ʻoku mau fakamālō ai. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mau fakamālō atu Sīsū ʻi he taki fononga ʻoku fai maʻamautolu. Mau ʻilo ʻEiki ko ʻemau nofo ni ko e fononga pē. Ko ʻemau fononga pē ki he kolo kuo teu ʻe Hoʻo ʻAfio. Ko e ʻEiki ʻoku mau kole tāpuakiʻi kotoa pē kimautolu. Hanga ʻo vali ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Tui mo falala ki he ʻEiki ko Sīsū. Ko ia Sīsū pea ʻa e kole mo e hū ʻoku ʻoatu he houa ni ʻi ho huafa ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito kuo lava ʻetau fāmili. Pea fiefia ʻaupito ko e ʻuhinga ko e heʻikai ke tau toe tala ʻetau tuʻutuʻuni he taimi ni, ʻetau ngaahi fanongonongo, toki fakahūhū atu pē ʻetau fanongonongo ʻanai ange, ka kuo tau kolose pē ke tau kamata ai pē ʻetau polokalama he efiafi ni ko e ʻuhinga kuo tau kiʻi meimei kamata tōmui. Tau ʻoange faingamālie, ko e kei heni e Kuini ʻo e Langa Fonua, Silioti Nusi, ka ko e hū heni ʻa e ʻAmipasitoa ko hono fakafofonga ia, tau ʻoange faingamālie ki he ʻAmipasitoa, ki he Melino, ke ne hanga ʻo fakahoko mai ʻa e Salt Lake City, fēfē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau, naʻa toe ʻi ai ha fanongonongo mei he Kuini, ke fakahoko mai, ke fakaaʻu atu kiate kimoutolu, ke mou lava ʻo mamata mai ki ai. ʻE Melina, ʻoatu e faingamālie ko eni maʻau. Mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi heʻene tauhi ʻofa fai mai maʻa kitautolu ʻo tau toe lava ke tau toe femātaaki fiefia ʻi he pō ko eni. Pea ʻoku tatau mo e hā ʻetau fiefia ʻi heʻetau lava ke tau fehāʻaki ʻo tau fevahevaheʻaki mo tau fetalanoaʻaki ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai ke tau tokoni ki hotau fonua. Ka kimuʻa ia ʻoku ʻuluaki ʻoatu e fakatapu ki he houʻeiki tapu mo fotu kae ʻumaʻā ʻa e ʻAlakai mo ʻAfusipa pea pehē ʻa Tuʻi Vaihoi, Uho Vavaʻu, Maʻu ki Vaihoi mo Haʻa Matāpule, pehē foki he tangataʻeiki faifekau ʻo Leimātuʻa mo Haʻa Takilotu. Pea pehē foki ʻa kimoutolu hono kotoa pē siʻi kau Leimātuʻa kotoa pē mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope ʻoku lava ke tau ʻinasi ai he pō ko eni ʻo ʻoatu e fakatapu kia kimoutolu, pehē foki kia Solovesitā, pea mo e polokalama ko eni ʻoku ne hanga fakafehokotaki kitautolu ʻi he uike kotoa pē. Mālō mo lelei ki he efiafi ni. Ko mautolu eni mei Kalifonia mo Sōleki ʻoku mau kei mākalo atu pē mei heni, ʻoku tau ʻi he tuʻunga tatau pē mo kimoutolu ʻi he tauhi lelei ʻi he Kōviti. Pea naʻe meʻa mai Taʻahine Kuini ʻoku poaki mai ai pē ʻe Solo ko e ʻuhinga ʻoku meʻa ai pē ʻene kiʻi ngāue, ʻoku ʻikai ke lava ke hū mai, ka ʻoku tuku mai pē hono loto mo ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he pō ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻa e Kuini pea pehē foki ki he ʻUlumotuʻa Kalemani. Ko ʻenau nofo pē ʻo lotu hūfia mai pē ʻa ʻetau ngaahi kaveinga ngāue ko eni ʻoku fakahoko ʻi he taʻu ni. Naʻe ʻi ai foki ʻa e hangē ko eni ko e kiʻi lavelave ko eni naʻe fai he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ʻomai e ʻofa e Kuini kia kimoutolu hono kotoa pē, heʻikai ke u toe lau hingoa naʻa tō ha taha ka ʻi he ngaahi kau Leimātuʻa kotoa pē ʻi he langa fonua ʻi māmani fuli pē. ʻOku ʻomai pōpoaki ʻofa e Taʻahine Kuini kiate kimoutolu pea pehē foki ki he ʻUlumotuʻa Kalemani Tonga pea mo ʻAfusipa pea mo e fānau ʻalonga e Kuini, ʻoku ʻomai e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa, mo e kei fakatauange ai pē ke tau kei maʻu ʻinasi ai pē ʻi he kelesi mo e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻI he uike foki kuo ʻosi, naʻe hū mai e tangataʻeiki faifekau ʻo Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Leimātuʻa, ʻo fakahoko mai ʻene kole, pea naʻe tali atu leva ʻene kole ʻe ʻave ki he Kuini mo e langa fonua ʻa Sōleki, pea ko e hā haʻanau ha lau ki ai, pea ʻe fakahoko, fakafoki atu he pō ni ʻa e tali. Ka ko ena ʻoku ou sio atu au ia ʻoku ʻikai ke ʻi hena e faifekau ia ʻe Solo pea mo e kau pe ko e ʻōfisa kolo, pe ko e kau kōmiti. Kau ena. Ē? Ko ena. Pē toki fakahoko atu pē ʻe Uo Kalifonia kia kinautolu. Ko e tali ko ē ʻa e Kuini, ko eni te u hanga fakahoko atu, ʻoku tala mai he Kuini ke mou kātaki fakamolemole, ʻalā, ʻoku lolotonga teʻeki ke ʻosi, neongo kuo ʻosi ʻa ʻetau paʻanga mo e ngaahi ʻinasi hono tuku ki loto, pea neongo kuo ʻosi maau ʻetau ngaahi nāunau, ka ko e meʻa ke tau manatuʻi, ʻoku teʻeki ai ke kamata e ngāue. Pea ʻoku kole mai he Kuini ke u fakahoko lelei atu ki Vavaʻu ki he tangataʻeiki faifekau. Mou ʻai muʻa haʻamou kiʻi kōmiti, ʻa e kiʻi kōmiti ʻa e fatongia ko ena ʻoku meʻa ko ena ʻoku teu ke fai Tīsema. Fai hoʻomou kōmiti pea mou talanoaʻi ke mahino hoʻomou meʻa kotoa pē, pea toki ʻomi leva ki he langa fonua. Ka ko e tuʻu ko ē he lele atu ko eni ki Tīsema, ʻoku ʻikai ke toe loto e Kuini ke toe hū mai ha meʻa, kae ʻoleva ke mahino kuo lava lelei ʻa e vai. He ko e ʻuhinga, ko e tuʻu he taimi ni he ʻikai ke lava ʻemau fānau ko eni ko ē ʻa Loka mo e fānau naʻe teu ke ō ko ē ʻo tokoni kia Kutusi Fielea, ki he ʻenisinia mo kinautolu ke fai e ngāue ko ē ʻi Leimātuʻa. Pea ko e meʻa leva ko hono ʻuhinga ko e visa mei Nuʻusila ʻoku ʻikai ke nau tali. Meʻa leva ʻoku hoko, ʻe hanga leva ʻe he ʻenisinia ʻo kumi ʻa e fānau, ʻa e kau ngāue pē ʻaʻana mei he vai mei Tongatapu. ʻOku nau poto he fai e fatongia ko eni, pea ko honau malaʻe. Te nau ō leva fai e ngāue ʻi Leimātuʻa. Pea manatu ko e fepunaʻaki ko eni ʻa e ʻenisinia, ʻoku totongi atu ia ʻe kitautolu. Totongi ia he langa fonua ʻene puna ki Vavaʻu, kapau puna tuʻo tolu he māhina ʻo cheki mo sio mo savea e ʻū meʻa ko ia. Totongi ʻene round trip, pea ʻoku pau foki he ko e siana naʻe ʻalu hela ia he ʻalu ʻo ako ki he tafaʻaki ko ia. Pea totongi ange leva mo ʻene totongi ki heʻene taimi kotoa pē ʻoku ʻalu ʻo sio ai. Pea ko ʻene ʻalu atu ko eni Tīsema, ʻe tau foki pehē pē ko ʻOkatopa. Ko ʻenau ō atu ko ē mo e kau ngāue, te tau hanga ʻo totongi ʻenau ʻalu ki Vavaʻu, te tau kumi mo honau nofoʻanga, ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ʻi ai mo ʻenau vahe. Ko e meʻa kotoa ko ia, ʻa ia naʻe fakafuofua kapau ʻe lava ʻalu e fānau ʻalonga, ʻe seive foʻi 40,000 ai. Ka ko e ʻuhinga ko e silini ko ia ʻe fai ʻaki e ʻū meʻa ko eni. Pea kapau leva ʻe aʻu atu ʻoku nounou, ʻoku ʻikai ke toe loto e Kuini ia ke fakahelaʻi e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli. Ko e ʻuhinga ko Sōleki ko mautolu ʻoku mau host, pea ʻoku mau ala pē mautolu ʻo fua e ngaahi fatongia ko ia. Ko e meʻa ʻoku kole mai e Kuini, ke kiʻi fakatatali muʻa e ngaahi tali, e ngaahi kole ʻoku ʻomai mei Leimātuʻa. Kae ʻoleva ke mahino kuo lava e vai he ko tau pehē tautolu ko ha meʻa siʻi, ko ena naʻa tau sio ki he mape, ki he mafola mai ko ē ʻa e ngaahi ʻapi ʻi Leimātuʻa ko eni ko ē ʻoku tau hanga, te tau hanga ʻo fakamita mo taki e vai ka kina. Ko e fuʻu ngāue lahi ʻaupito ʻene ngāue ʻoku fai. Ko e tali ia ko ē ki he kole ko ia, pea fakamolemole ʻalā naʻa pehē ʻoku anga ko ē ka ʻikai, ka ko hono ʻuhinga pē eni. Ko e ʻuhinga naʻa ʻoho tali e ngaahi meʻa ko ē, kae faingataʻaʻia, he ko e fuʻu lolotonga eni e lockdown ni, te mau toe iku toe koniseti ke fakakakato ʻaki ʻa e meʻa ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fai atu ko e fakaʻamu pē ʻe mahino atu pea ʻoku ongo lelei atu pē ʻa e kiʻi tali ʻa e fatongia ko eni ʻoku ou hanga fakahoko atu, pea fakamolemole pē ke ʻoua ʻe tataka ha loto, kae ko e tali atu ia ko ē ki he kole ko ē naʻe ʻomai. Ko ʻene toki lava ko eni ʻa e ngāue ko eni ʻoku fai ki he vai, pea toki ʻatā leva ke fai e meʻa pē kotoa ʻoku loto ki ai ʻa e langa fonua. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku mau, naʻe tā mai foki ʻa Vāsiti ʻo tala mai ke poakiʻi atu ia Solo he pō ni, ko ena ʻoku teʻeki ʻasi mai Tupou Holonga. Naʻe puna foki ʻa Vāsiti ki Sōleki he naʻe ʻomi fakafalemahaki hono tuongaʻane lahi ʻa Feki Fīnau. Pea naʻa nau foki he ʻaho ni ʻo fakafoki leva ki Maui he ʻaho ni ʻo nau tau ki ai, ʻo tuku ki ai pea ʻe foki mai leva Vasiti ki Alaska ʻapongipongi, pea nau toki fetukutuku leva ki he meʻa ʻe hoko. Ko e meʻa ʻoku siʻi kole mai ʻe Vasiti ke kole atu kia kimoutolu hoʻomou lotu. Ka ko e meʻa he naʻe kole mai e lotu mo e ako tapu mo e lotu hūfia. Pea naʻe vahevahe māfana mai ʻa Vasiti. Manatu kotoa pē moutolu ʻoku mou meaʻi ʻa Feki, ko e tangata pisinisi eni ʻi Maui, Hauaiʻi ʻa Feki. Pea vahevahe mai ʻa Vasiti, ko Feki naʻa ne fai ʻenau lotu ʻanepō. He naʻe fai e lotu mo e kole pē ki he ʻEiki, ke tali ʻe Feki e ʻEiki heʻene moʻui. Ka vahevahe mai ʻa Vasiti, ko Feki naʻa ne fai ʻenau lotu ʻanepō, pea ko e lotu ia, kupuʻi lotu ia ʻa Feki, ʻEiki, ko au eni kuo u maau. Hā pē taimi ʻoku ke ui ai au, kuo u ʻosi mateuteu ki he kolo. Pea fakafetaʻi ai hotau laumālie ʻi he ongoongo fakafiefia ko ia, pea ko e kole atu ai pē ki he siʻi kau lotofale kotoa pē ʻo ʻetau langa fonua, manatuʻi muʻa siʻi Feki Fīnau ki he ngaahi ʻaho ko eni ʻoku toe ai ke ne maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie pea pehē ki heʻene kiʻi fānau foki. Pea mo Vasiti, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ai ha taha eni ko Vasiti pē heʻenau fānau ʻoku ʻi ʻAmelika ni. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa pē kau leimātuʻa mei he ngaahi chapter kotoa pē ʻi ʻAmelika ni, Nuʻusila, ʻAositelēlia, Tongatapu, Haʻapai, Ongo Niua mo Vavaʻu. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi mei he Taʻahine Kuini ʻi he ngaahi tali fatongia kotoa pē. Ko e tuʻu he taimi ni ʻosi maau ʻetau ʻunaʻunau, ko ʻetau fakaongoongo pē kia feinga kae ʻumaʻā Solovesitā mo nautolu mei ʻAositelēlia, taimi ʻoku nau pehē ai ke ʻave ai koniteina fakafolau ko ē ki Vavaʻu. Ka kuo ʻosi maau, ʻosi totongi e meʻa hono kotoa, ʻosi maau ia. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi mai ʻa e Kuini, pea ʻoku fiefia maʻu pē heʻetau fehāʻaki, tau talanoa. Naʻe tā mai hoku kiʻi ʻaniti ʻo tala mai ʻe ia kia au mei Tonga. ʻOku tala mai ko homou sumu ʻoku lahi e taʻemaau mo e. Ka ʻoku ma sio he sumu, ʻoku mahuʻinga e sio ke mau fanongo atu he ʻoku mou talanoaʻi mai ʻa e meʻa mahuʻinga mo e ngaahi tokoni ke fakahoko ki hotau fonua. Pea ko ia ʻoku tau fiefia ai he tā ko ē ʻoku mahuʻinga. Tau mahuʻingaʻia kitautolu, pea tā ko ē ʻoku mahuʻingaʻia mai pē mo e kakai ko ē mei tuʻa heʻetau fakataha, heʻetau fakataha e ngaahi meʻa lelei ke hoko ki he fonua. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa meiate kimautolu langa fonua ʻa Sōleki, kia kimoutolu hono kotoa pē, pea ʻoua naʻa ke pehē ko e feinga ʻoku toe ai ha mau loto pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko, ʻikai, ko mau lea ʻaki pē moʻoni mo e totonu homau loto ke ʻoatu ke ʻoua naʻa toe levei ha taha. Pea ka toki ʻi ai ha meʻa ʻoku mou tokanga ki ai, mou toki ʻomai ka tuku mai pē ki loto ke u toki lele mo ia fakahoko ki he Kuini mo e langa fonua ʻa Sōleki. Pea toki fakahoko atu. Ka ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa pē mo e kole fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha fakafōtunga ʻoku ʻikai ke tuha mo taau mo mou meʻa mai ki ai, fakamolemoleʻi ange finemotuʻa ko eni pea fakamālō ai pē ʻi he maʻu faingamālie Solovesitā, leva e malanga, kau tatau atu. Mālō ʻaupito, Pastor. Ko e kimuʻa ke hoko atu, Mālō. Ko e fakamolemole atu ki he kāinga ʻoku nau mamata mai heʻetau polokalama. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku kiʻi freeze atu ʻetau polokalama, kiʻi matemate. Mou manatuʻi ko e taimi lockdown ko ē ʻoku fakahoko ʻi ʻOkalani heni. Ko e palopalema ia ʻo e ʻinitaneti fakalūkufua ki ʻOkalani. Ko e kakai, ko e taimi kotoa pē ʻoku ngāueʻaki he meimei tokotaha kotoa pē ʻa e ʻinitaneti, pea ʻoku tatau pē te tā ki ai ʻo kole. Ko e faʻahinga mālohi ko ē ʻoku fiemaʻu ke leleʻi ʻaki ʻetau polokalama, ʻoku ʻosi nofo pē ai ka ʻoku faʻa lava pē ke kiʻi motumotu. Ka ʻe lele pē ʻetau polokalama, tuku kehe kapau ʻe toe fuʻu tō lalo ʻo uesia pea ʻe toki ngata ai. Ka ko e tuʻu ko eni ʻoku kei sai pē ʻa e lele polokalama. Mahino ʻaupito e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Pastor, ʻA e ngaahi ko e ongo, ko e fanongonongo mahuʻinga ʻaupito eni ʻe kāinga langa fonua ke mou ʻiloʻi, tatau pē ngaahi feituʻu kotoa. ʻA eni kuo fakahoko mai he efiafi ni, ko e palani ʻuluaki ke folau foki ʻa e Loka pea mo e niʻihi ko ē mei ʻAmelika, ke nau fakaʻuli ko ē he mīsini ke nau ō ʻo fai e ngāue ʻi Leimātuʻa. Pea ko eni kuo mahino mai he fanongonongo mei he kuini he efiafi ni, ʻikai ke lava ʻa e foʻi fakakaukau ko ia. ʻA ia te tau ʻalu leva ki he palani ua, ʻa ia ko e plan B ia, ko e meʻa kotoa pē ʻe ngāue ʻaki ʻa Kutusi, pea mo e kau ʻenisinia te nau ō mai mei Tonga, ke nau fakahoko e ngāue pea tokoni ki ai hotau kāinga ʻi Leimātuʻa. ʻA ia leva, kuo pau leva ke toe ʻi ai mo e ʻū fakamole ʻe tānaki atu ki ai. ʻOku ʻikai ke toe tānaki foʻou he ʻū meʻa, naʻe ʻosi mahino pē e konga ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e konga eni ʻe taha ʻoku loto ai ʻa e kuini, ke taʻofi ha toe fakamole kehe, kae tuku ke vakaiʻi ʻetau polokalama ke ngā ke ʻosi ʻetau vai, mo e fakamole ko eni naʻe ʻe toe tānaki mai ki he kau ngāue ko eni te nau fai e ngāue pea mei Tonga ʻEiki. Tau hoko atu pē ʻetau talanoa, ko e ngaahi ko ena ʻoku mahino ʻaupito ʻa e konga ko ia. ʻE tuku atu ko eni ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻoku foki mai ʻa Keneti ʻi he efiafi ni. ʻE tau ʻalu ki ai ki he ngaahi ko honau feituʻu, ko e hengihengi he taimi ni, pea te tau foki mai leva mei ai kia Sāteki, ʻoku talitali lelei ʻa Sāteki heʻetau polokalama he efiafi ni, ko e ngaahi ke kau heʻetau Zoom, ko ʻene ʻosi pē ʻa Keneti pea tau haʻu leva kia Sāteki. Fakamoʻui mai pē hoʻo telefoni, ʻa e ʻotiō ʻe Keneti. Ko hai ʻe hoko ko eni? Ko au? Keneti. Keneti. ʻOsi ʻa Keneti pea ke toki hoko. Mahalo ko e ʻotiō ʻa Keneti ʻoku meʻa. ʻOku hū mai leva ʻe Sāteki he taimi ni kae hanga ʻe. ʻIo. ʻOi, ko ena moʻui mai. Keneti, hū mai. ʻIo. ʻIo. ʻE fakamālō pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻofa mo e tauhi ʻoku fai maʻatautolu, ʻoku lava aʻusia mai ʻa e efiafi ko eni. ʻOku te toe poupou atu pē ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai mai he palesiteni, he meʻa, he kuini mei Sōleki. Meʻa kotoa pē ko ia, ko mautolu ko eni ko e fakaongoongo pē, ʻikai ke toe taha. Ko ia, mau falala atu pē kia kimoutolu, ke fai pē poupou. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe lau ia ha meʻa ʻe taha. ʻIkai ke toe kau ia ha meʻa ʻe taha, ko e tuku atu pē ki ai. Ko ena kuo tonu pē fokotuʻutuʻu mai ʻoku fai. Pea ko e anga ko ena ʻe totongi e kau ngāue. Ko e meʻa ia te tau fai kotoa pē. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai kotoa pē ia. Koeʻuhi pē ke tau, ko e meʻa pē ia ke tau fiefia pē mo fai e tokoni tau fonua, siʻotau kiʻi kakai, nau siʻi nofo ʻoku fai mai mei Tonga. Ko ia pē ʻa e poupou atu ʻoku fai atu ki he houa ko eni. Mālō. Mālō, mālō Sāteki. Mālō, Sāteki. Ko e Keneti ko ena ʻoku ke ngali ʻuma ai pē taimi ni Keneti. ʻIo. Mālō ʻaupito. ʻOi. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko e maʻu e houa fakakoloa ko eni. ʻE fakatapu atu pē kia Fotu. ʻE kia Tākai mo ʻAfisipa. Tivaihoʻi. ʻE ki he toenga e kau matāpule tafa ʻo Leimātuʻa, ʻUhuvavaʻu. Naʻe ʻatā kiate au ke u puke faingamālie ko eni. ʻE fai pē ha talanoa fiefia. ʻUluaki pē fiefia, koeʻuhi naʻa tau fononga mai pē pea fai fononga atu. Fatongia, ʻikai ke mavahe ai ʻa e moʻui ʻi heʻetau fatongia ko eni. ʻIkai ke lava ʻo toe sumu mai ia koeʻuhi ko e faikava mo e feohiʻanga ai. ʻAho pē ʻoku ou nofo hifo ʻo sio ki heʻetau sumu, tau fiefia ai. ʻIkai pē ki taimi naʻe ʻange ai ki he sekelitali kapau ʻe kiʻi lava hū atu. Sumu. Masi ko Tonga, Misi Peni. Monū. Ko e ifo ko ia ʻoku palesiteni ia he kalapu ʻoku fai ia he pō Pulelulu. Pea ko ia ko e faʻa kiʻi ʻikai ke lava. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e houa ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻetau talanoa fekauʻaki pea mo ʻetau vai. Naʻa ku ʻosi hū ʻaki pē au kimuʻa he kamata, ko e fonua Leimātuʻa, ko e fonua toʻa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko e fonua ʻoku tauʻatāina. Tauʻatāina ʻetau hua. Tauʻatāina ʻetau ngāue. Ka ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi ko e taki fai he taʻu ko eni ki he vai. Fai ia ʻe he kuini ko eni. Mei Sōleki, kae ʻumaʻā e ʻamipasitoa, mo e sekelitali. Pea ʻoku mau ʻosi mateuteu ʻaupito ki he meʻa ko ia. ʻIkai ngata pē he ʻinasi ʻoku fakakoloa mai, ka ʻoku ʻi ai pē fakaʻamu fakatatau ki he fakaʻamu ko ia, ka ʻoku ʻave pē ki he pangikē ko ia ʻa e langa fonua Leimātuʻa, e konga. Ko e ʻuhi ko e siofaki e ngaahi meʻa ʻo e vai. Pea toe ʻi ai pē mo ʻemau masēniti heni, ʻemau kalopu heni, fakahū heni. Ko e siofaki pē ki ha fatongia ʻo e vai. ʻIkai ke toe tāketi ia ke toe ʻasi mai ia ha toe meʻa kehe. Ka mamaʻo ʻaupito ia. Mamaʻo atu ha fonua. Ko e fiefia pē ka ʻoku fakataumuʻa ʻaki pē vai. ʻE mahino ʻaupito e vai ko e ngaahi lahi fakaulia. Pau ke tau teuteu kitautolu, ke tau extra money ki ai. Ngaahi, teʻeki fai ngāue ia. ʻIkai ke tau misi tautolu ki he faingataʻa ʻe hoko ʻi loto. Mālō. Fakafetaʻi au ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko e taumuʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha veiveiua, ʻofa atu ki ʻAositelēlia, Nuʻusila. ʻIkai ke pehē ia ʻoku toe fakalaka mai, ʻikai, tau hua pē, tau tuʻunga tatau kotoa pē. ʻOku fakahā atu pē hoku loto pea mo e anga. Mahino kiate au ko e langa fonua ko eni fai mei muli. ʻIkai ke toe kehe ha taha ia. Moʻoni. Tau ʻalu pē, tau falala kakato ki he kōmiti ʻi Leimātuʻa. ʻOi. Tau ʻapaʻapa ʻaupito ki he faifekau, ʻikai ke puli. ʻOfa lahi atu au ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku kei fika ʻuluaki pē vai kiate au. Mahuʻinga ange pē ka toki lava e vai, ka mahino ʻoku tau ikuna. Moʻoni. Ngaahi ko e vai, ʻoku ou tui neongo e meʻa kotoa. Pe ʻoku ʻi ai ha kiʻi motuʻi fale he toki ʻapi kolo, pe ʻikai ka ko ʻete ʻalu atu, ʻi ai e paipa. Kehe mo ʻete haʻu ʻaneafi, heʻikai ha paipa ʻi ʻapi. Ke te ʻalu atu pē ʻo ʻai ha vai. Mahino kiate au e taimi ko ē, ko e toʻutangata ko eni, ongo taʻokete ko eni, Kavataofi, ka Mapau. Ko moutolu, naʻa tau ō kotoa pē ki Lolopuku. Vai ko ē, fai ai e fō. Ngā ko e faingataʻa ʻo e vai. Tuku kehe ngaahi ʻapi ʻoku ʻi ai e sima. Taimi ʻoku laʻā lahi ai pea ko e, naʻa tau ʻilo pē tuʻunga naʻa tau ʻi ai ko e fakaʻofa lahi. Pea toki fai mai Vaitupu ia, pea fakaʻapaʻapa lahi kia nautolu, naʻa nau holomuʻa fai tokoni. Ka ko e uho ia ʻeku moʻui, mo ʻeku mau kiʻi kulupu heni, ʻoku tāketi pē ki heʻetau vai. Hā e tuʻutuʻuni fai mai he ʻaposetolo, fakafofonga ia ʻiate au. Fakaʻamu pē ke tau fiefia pē he ʻEiki maʻu ai pē. Hā foʻou pē ʻene ʻofa. ʻIate au ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻai e meʻa ʻoku ʻuluaki ke ʻuluaki. Lava ia, ʻa tau toki hokohoko mai e ngaahi meʻa ko ia. Ko ia pē fiefia, ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, siʻi ngaahi faʻē ko eni, fanga tuofāfine, pehē taʻokete ko eni, ʻo mai, matehina. ʻI he lotu pea mo e fatongia ʻoku tau fai. ʻIkai ke tau tuʻatamaki. Fakaʻapaʻapa lahi atu ʻaupito ki he ngaahi tuʻunga fale kotoa pē ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia. Fiefia pē fanongo he sumu he hua, fiefia he ngāue ʻoku fai, fiefia he tapa kotoa pē. Pea ʻoku ʻuhinga pehē pē ʻoku fiefia. ʻOku ou tui, ʻe laumālie lelei pea fotu. ʻE ka tau kai husipa. Maʻu ki Vaihoi, mo kātoa nautolu. Nau fiefia kae ʻumaʻā ʻetau kau tangata ʻoku nau nofo he uho e fatongia, setuata, ʻa e ʻōfisa kolo, mai kau tangata ko ia ʻi heʻetau pangikē, mo e kōmiti vai, mo e kōmiti langa fonua, ʻa Leimātuʻa. Pehē ki he kau taki lotu, kau faifekau, nau fetokoniʻaki he pukepuke ʻa fufulu e fatongia. Ko ia ko e pehē ki he ngaahi lōloa ʻoku māfana pē pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Mālō. Ko ia, Mālō Keneti. Mālō Keneti. Mālō, mālō. ʻOku puli. Ko Tupou ena mei Honolulu, Solo, kiʻi puaki tōmui mai. Ko Pou ena. ʻOlani. ʻOi, ʻalu e laumālie. ʻOi. ʻAsi hake ʻo maha fui ʻo mou tuʻutuʻuni. Naʻe toki maʻu mai pē mei he sea ko ia Langa Fonua Leimātuʻa ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Ko e fanongonongo ni ʻoku meimei ʻaonga lahi ia ki he kāinga Langa Fonua kotoa pē ʻa Leimātuʻa ʻi Nuʻusila ni. He ko kimoutolu ʻe ʻaonga ki ai e kiʻi fanongonongo ko eni. Ko e fanongonongo ki he tau uta. Ko e konga ena e fanongonongo ʻoku ou hanga pē ʻo hulu atu he lā ke mou vakai ki ai. ʻA ia ko e uta, ʻoku fakapapauʻi mai ʻe ʻave ʻa e tau uta ʻi he, ko e tau uta ʻe ʻave ia ʻi he vaka ko e ʻaho 5 ʻo Sepitema. ʻA ia ko e ʻaho 5 ʻo Sepitema ʻe ʻave ai e tau uta. Ko e mahalo ko e toe pē ha ʻosi pē uike kahaʻu pea hoko mai. ʻOku manatuʻi foki ʻoku lolotonga lockdown ʻa ʻOkalani ni ʻi he taimi ni. ʻE toe ʻi ai pē ʻa e liliu kapau ʻe lockdown ko ia. Ko e fanongonongo ʻoku pehē kuo ʻosi maʻu e tau ʻū meʻangāue, tuku kehe pē trailer ko ē ke toho ai e mīsini, ʻoku kei fai pē ngāue ki ai, ka ko e fakakaukau, ka aʻu atu ki he taimi ʻalu e vaka, kuo maʻu e trailer ʻe ʻave. Pea ka aʻu atu ki ai ʻoku ʻikai ke maʻu e trailer, nofo e trailer ʻi Nuʻusila ni kae ʻalu pē container mo e toenga ko ē mīsini. ʻA ia ko e mīsini ko ē kuo ʻosi maʻu, ʻa ia ko e excavator, mīsini keli, toni ʻe 3.5, mo e toni ʻe 1, ʻa ia ko e ongo mīsini ʻe ua, pea mo e mataʻikini ko ē ko e palau ʻe ua, pea mo e mīsini palau, pe ko e tractor, ʻa ia kuo ʻosi maʻu e meʻa ko ia, pea mo e mata ʻe taha, ʻoku ui ko e ripper, ko e mata ia ʻoku ne hanga ko ē ʻo keli, pe ʻoku ne hanga halu ko ē ki he ngaahi feituʻu ʻoku fefeka, pea mei ai leva pea mo hono, ʻikai ke ngata ai ka ko e feituʻu ʻoku makamaka. ʻA ia ko e kaukau leva eni, te mau feinga ke faʻo ʻa e container ʻi he vave taha. ʻA ia kapau ʻe ava mai e lockdown he uike kahaʻu, te mau feinga ke faʻo ai. Pea mo e ngeʻesi container ʻe ua foki naʻe kole ko ē mei Tonga. ʻOsi maʻu mo ia ke fakatau. Pea kapau ʻe ʻatā mai e lockdown he uike kahaʻu, te mau faʻo leva e ʻū mīsini ʻo toka ki loto. Pea ko e toenga ko ē ʻoku ava ko ē mei ai, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻoatu e fanongonongo ko eni, ʻoku fanongonongo mai ʻe he sea, kiate kimoutolu kāinga Leimātuʻa, ʻe ʻatā ke ʻomai hamou uta, ke fakafonu ʻaki e container, ke ʻave he ʻave ko ē container. ʻA ia ko hono ʻomai ko ia, ko e ʻuhinga eni ke haʻu ko ē mo ha fuʻu loli, pe ko ha fuʻu veeni ke fakaheka. Manatuʻi ʻe faʻo e tau nāunau e tau mīsini, ko e ngaahi toenga ko ē mei ai e avaava holo ko ē container. ʻA ia, ʻoku pehē pē ko e katolā. ʻE ʻatā kiate kimoutolu ke ʻomai hamou katolā, ke faʻo he container ʻo fakafonu ʻaki. Ka ko e meʻa ʻe pehē, ʻe fanongonongo atu pē taimi ko ē ʻe fai ai e fakaheka uta. Pea ko ia pē ʻe vave mai mo ʻene katolā, ko ʻene fonu pē e container ko ʻene ʻosi ia. He ʻikai ke pehē te ke haʻu koe ʻo talamai naʻa ke tōmui mai pea heka e funga container. Ko ʻene haʻu pē ko ia ko ʻene fonu pē ʻetau container, pea ko ʻene ʻosi ia. Ko e uta ko ia, ko ʻene tau ko ē ʻe ʻave taʻetotongi pē ia he tau container. Ka ko ʻene tau ko ē ki Vavaʻu ʻe toʻo leva ia tute. ʻA ia ko ho fāmili ko ē ʻe ʻi ai te ne toki fai pē ia tute ko ē hoʻo uta. Ko e hā pē hoʻo meʻa te ke ʻave, te nau toki haʻu pē ho fāmili pē ai ʻo fai ʻa e konga ko ia. Ko e fetuʻutaki ko ē ki he konga ko ē he uta, te mou fetuʻutaki mai kia Toni, Toni Talakai, ko ia ʻoku ʻoange ki ai ʻe he kōmiti, ke ne hanga ʻo tokangaʻi ko ē ʻetau uta, ke, ko e ʻuhinga kimoutolu ko ē ʻi Nuʻusila ni, te ke lava fetuʻutaki mai kia Toni. Ko hono fika telefoni, ko e 021 121 8744. 021 121 8744. Pea kapau he ʻikai te ke maʻu ʻa Toni, pea ke toki fetuʻutaki mai leva kiate au, ʻa ia ko e 021 205 0607. Ko e fanongonongo ia ʻoku ʻoatu ki heʻetau uta, ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi ʻoatu ai pē kimuʻa, ke tōmuʻa atu naʻa fai kuo ʻi ai ha palopalema e neti, ʻoku ʻosi tō atu kimuʻa ke ʻilo hotau kāinga ko eni Nuʻusila ni. Ka tau hoko atu pē, ko ena ʻoku mou tokolahi mai, ʻoku ou kole atu ke mou lea mai pē, ko e ʻuhinga ka toki pick up pē moutolu he camera. Ko hono Pautu ena. ʻIo, Pautu, mau kiʻi afe atu kiate koe. Ko fē ia homau taki? ʻIlo ko mo Hōlani. Ko Hō ena kuo ʻosi ʻasi mai ki loto. Pea mai koe, Pautu. Ko lau ka ʻofa feʻao he ʻikai ke lea atu he kuo ʻosi ʻosi e 12 heni. Pautu ko ena ʻoku mau ʻia koe he taimi ni. Ko ia, ko ena ʻoku mou ʻi mai. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē he ʻuluaki fakatapu kuo aofaki. Kau ia he fakatapu māʻolunga ʻaupito pea ʻoku kole pē ke u hūfanga atu ai he fakatapu kuo ʻosi kae tonu foki ke ʻuluaki ʻasi mai ʻa e kau taki ʻo hoko atu. Ko e kau taliangi ia ʻoku tonu ke toki nofo pē mei mui ʻo fakafanongo atu ki he kau taki. Ka ʻoku hangē ko ʻetau talanoa ʻanenai, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ʻoku nau toe hū mai pe ʻoku nau ʻalu ʻaupito. Ka ʻoku meʻa fakafiefia ʻi kaulanga fonua, ʻoku ou kau foki he muimui e meʻa ko eni, ka ʻoku ʻikai ke u faʻa hū atu he taimi ni he ʻoku ʻikai ke u poto he lea. Ka ʻoku ou kau he muimui, pea u fanongo talanoa he langa fonua ko eni, kau ia he meʻa fakafiefia ʻaupito tangata Leimātuʻa. Mahalo naʻe talu ʻeku haʻu ki Nuʻusila mahalo e 74 pe ko e 75. ʻO kau hono kamata e uki e meʻa ko eni ʻi Nuʻusila ʻo ʻai e kōmiti vai ai. Mahalo pē ʻoku tokolahi e kau Nuʻusila ʻoku nau fanongo mai, ko e fuofua kōmiti vai ia ʻa Leimātuʻa, naʻa mau hanga ʻo fokotuʻu ʻi Nuʻusila. Ka mahalo naʻe ʻalu pē ʻo hoko e ngaahi palopalema ʻo Ko e ʻuhinga e hoko e ngaahi palopalema langa fonua, ko e ʻikai ke mālohi e meʻa ko e foundation, pe ko hono faʻu ha meʻa ke tuʻu maʻu. Kapau leva he ʻikai ke tau faʻu ha foʻi meʻa ke tuʻu maʻu ʻa lalo, te tau ʻalu pē ʻo ngāue pē, ngāue pē pea movete. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu he efiafi ko eni, fakamālō atu ki he kau langa fonua ʻa Leimātuʻa. Ka ʻoku ou fakamālō heni ki ʻAmelika. Moʻoni naʻe kamata Nuʻusila, pea hoko mai ki ʻAmelika. ʻOku ou fakamālō lahi atu. Ngāue lahi kuo mou lava ʻAmelika. Mālō. Ko e ʻuhinga ʻetau langa fonua, ko ʻetau langa ha meʻa ʻoku ʻaonga ki he vaivai ʻo aʻu ki he valevale ʻi Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ko ʻetau langa fonua, ko ʻetau langa ha meʻa ke ʻaonga ki ha toko tolu, toko fā ha ʻaho. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi pe ko e hā hono ʻaonga ʻetau langa e fuʻu meʻa ko ia, pea tuʻu ai pē ia he ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā hono ʻaonga. ʻIa au ia, fakamolemole pē he lea pehē, ka ko e mamahiʻi eni langa fonua ko ē ʻa e tangata Leimātuʻa. Ko e ʻuhinga ʻetau langa ha meʻa ʻi loto ʻi Leimātuʻa, ke ʻaonga mei he vaivai ki he valevale. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e langa fonua. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he meʻa fakamaʻalaʻala ko eni naʻe fai mai ʻe he ʻamipasitoa mei ʻAmelika. Ko hono moʻoni ia e meʻa ko e langa fonua, ko ʻetau ʻai pē foʻi meʻa ʻe taha ke kilia, tau toki hoko atu. Mālō. Ko e meʻa ko ē ke tau hanga ʻai ē, kae tala mai ke tau tuli e koā mo e meʻa, ko ʻeku lea atu kau langa fonua, he ʻikai pē ke tau fonua ha meʻa pehē. Ka ʻoku ou ʻoatu eni e fakamālō lahi ki he tangataʻi fonua Leimātuʻa kotoa pē, ʻi he langa fonua ʻoku tau fai. ʻAmelika, Hauaiʻi, Nuʻusila, mo ʻAositelēlia ni. Ko eni kuo hoko mai leva ʻa e meʻa ko eni ki ʻAositelēlia ni. Ka mahalo pē toki hū mai kau taki ʻo fakahā atu ʻa e poloseki ʻoku tali ʻe ʻAositelēlia ni. Ka ko e hangē ko ʻeku lau, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau langa ʻi Leimātuʻa, ko ʻetau langa ke ʻaonga ki he kakai. ʻOku ʻikai ko ʻetau langa ke fanongo mai fonua ko ē, mo e fonua ko ē, ʻoku ʻi ai e meʻa pehē ʻa Leimātuʻa, ʻoku ʻi ai e meʻa pehē ʻa Leimātuʻa. Pea tuʻu ia he ʻo haʻu e kumā, hūfanga he fakatapu, ʻo nofo ia ai. Ka tau langa tuʻu atu e kakai ia he. Ko e ʻuhinga ia ʻeku kole atu ki he kau langa fonua ʻa Leimātuʻa, tau langa ha meʻa ke ʻaonga ki he kakai ʻo Leimātuʻa. Pea ʻoku ʻoatu ai fakamālō lahi kiate kimoutolu kau langa fonua ʻa Leimātuʻa mei māmani. Meʻa pē taha ʻoku ou faʻa kole atu, ke tukuange pē muʻa e ngaahi faʻa tokoni mei tuʻa, hangē ko e laʻa kēneki. Ko ʻetau tokoni pē ki he vai, ko e vai ʻataʻatā. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi tokoni, fanga kiʻi kautaha, pe ko e fanga kiʻi, ʻoku ou pehē, ʻofa mai ʻo toʻo homou ʻatamai mei he fanga kiʻi kulupu ko ia, tuku pē ke fai siʻenau tokoni ʻanautolu. Ka ʻoku fuʻu lahi ʻaupito e faʻa tohitohi he Facebook ʻa e ʻū meʻa pehē. Ko e kole atu pē ke tukuange pē muʻa e fanga kiʻi tokoni pehē ke tauʻatāina. Lele pē langa fonua ia ʻa Leimātuʻa. He ko hono ʻuhinga ko e meʻa ko ē te tau tuʻu fakataha ai, tau ʻosi ʻilo pē ʻa Leimātuʻa. Fonua māfana. Ko e ke pehē atu Leimātuʻa, tangata Leimātuʻa, ko e hā e meʻa ʻoku lahi. Ka ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu kau langa fonua, tau langa ha meʻa ke ʻaonga ki he kakai ʻo Leimātuʻa. Mahalo ko ia pē Solo, ka tau fakamolemole pē naʻa ku ngali fuʻu lahi pē ʻo ʻa e leʻo, ko e ʻofa pē he langa fonua ʻa Leimātuʻa, ka ʻoku hangē ko e laʻa kēneki. Tau ʻai pē ha foʻi meʻa ʻe taha ke mahino ʻoku ʻosi ia tau hoko atu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou ʻofa atu Solo, tala atu kia Lēmani, ʻoku ou ʻofa atu. Kau langa fonua kotoa pē ʻa Leimātuʻa, fanga faʻē, fanga tamai, fanga tuofāfine. Leveleva e malanga kau tau atu. Mālō. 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 Ko ʻi loto ni e taki ʻo ʻAositelēlia. Tau afe muʻa ki ai, ʻIfa. Ko eni te mau kiʻi afe atu kiate koe, ko ena ke tō mai ki loto ni. Mālō, kuo ongo atu Solo. Ko ia. Alele ʻIfa. Te ke fai lea ʻoku te fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻi he ʻofa pea mo e tauhi kuo ne fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Faifai pea tau aʻusia e efiafi ni pea mo hono mahuʻinga. Fakatapu ki heni kia Fotu, Talakai pea mo ʻAfusipa, ʻi Vaihoi, mo haʻa tauhi fonua. Pehē ki he siʻi ngaahi tamai, pea mo e ngaahi faʻē, fanga tokoua pea mo e fanga tuofāfine, tatau pē ki Tonga pe ki ʻIulope, ʻoku ʻoatu homau ʻofa lahi. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he ʻomui, naʻa ku sio pē mei tuʻa, naʻa ku fakaʻamu ke hū mai ʻa Viliami, mau pataloni, ʻo fakahoko atu ʻemau meʻa ka ʻoku moʻoni e lau ʻa Sione Paʻutu, tangutu pē ʻo sio mei tuʻa pea ʻoku ʻikai ke hū hake, pea ʻoku ou pehē ke hū hake ai leva. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he ngaahi meʻa kotoa pē, ngaahi lea ʻoku fai, hangē ko e ngaahi lea mei Hauaiʻi pea mo ʻAmelika. ʻOku moʻoni lahi ʻaupito. Ko ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai, tau fakakaukau kotoa pē ki heʻetau vai ke ʻosi. Ka ko e ʻuhinga pē naʻe fai ai ʻemau kiʻi fakataha. ʻUhí ko e poloseki ko eni ʻoku fakahoko ʻe ʻAositelēlia. ʻUhí ke fakahoko, ke fai mo fai ʻemau talanoa ki ai ke mahino e poloseki ko ia. ʻUhí pea ʻoatu ki Leimātuʻa. Ke fai mo leva ʻa e ngaahi talanoa ki he ngaahi meʻa kātoa ko ia. Ka ko ʻeku fakamahino atu pē kiate kimoutolu. Naʻe lava ʻemau fakataha he uike kuo ʻosi. Ka ko e ongo poloseki ia naʻe fai hono talanoaʻi, ko hotau hala, naʻa mau toʻo ʻa e talanoa pehē ko e malaʻe ʻakapulu, naʻa mau ʻai ko hotau senitā, hotau ʻapi fakafonua. Pea naʻe loto leva e kau fakataha, naʻe fai tokolahi, ke toʻo e poloseki ʻo e senitā ʻo Leimātuʻa, ʻa ia ko e ʻapi fakafonua. Ka ʻoku toʻo atu ai pehē ni e kiʻi fanongonongo. ʻI he ʻAositelēlia kotoa pē, ʻoku toe fai ʻetau fakataha, ʻetau talanoa, ʻi he ʻapongipongi, taimi tatau. Ke maʻu pē ke tau femahinoʻaki, ko e hā ʻetau ʻa e meʻa ʻoku faʻahinga ko ē ʻoku teʻeki ai ke nau hū mai ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa he naʻe tuʻu fakaʻatā pē ʻa e fakataha. Naʻe ʻi ai ha faʻahinga te nau toki hū mai, tōmui, ʻoku ʻi ai haʻanau ngaahi fokotuʻu ki he ngaahi meʻa ko eni ʻe fakahoko ki hotau senitā, pe ko hotau ʻapi fakafonua. Ka ko e kiʻi meʻa pē ia, ko e kiʻi fanongonongo pē ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu. Kau ʻAositelēlia kotoa mou fanongo mai, ke fekau ke fakataha, ka ʻatā ki he taha kotoa pē, ko e ʻa ho loto pea mo hoʻo fakakaukau, fiemaʻu pē ke ke ʻasi mai. He ko e meʻa pē tau ngāue kātoa pē ki ai. Ko e taha pē ʻeku lea atu kiate kimoutolu ʻe kau langa fonua, ko e moʻoni lahi ʻaupito ʻeku lea ko eni ʻoku tau fanongo ki ai. Ko e tuʻu ko eni ki he poloseki hoko, ko e ʻai pē ko e ʻuhinga ko e sio ki he ngaahi vāhenga ʻoku nau fiemaʻu ke ʻoatu honau ʻinasi ke fai ʻenau ngāue ki ai. Ka ʻoku moʻoni lahi, heʻikai ke tau ala leva ʻo fai ʻa e poloseki hoko, kae ʻoua kuo kilia ʻetau vai. Ka ʻoku pehē pē ʻa e fakakaukau ʻoatu kiate kimoutolu, ʻi he Leimātuʻa kotoa pē he ope pea ki Tonga, ko e poloseki ʻoku paasi ʻAositelēlia ni, ʻoku loto taha ki ai, ko ʻetau ngaahi, ʻa hotau ʻapi fakafonua pe ko hotau senitā. Pea ko e hā leva e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻi he senitā naʻe fai ʻeku talanoa ki ai, fiemaʻu pē ke mou toe ʻasi mai ʻapongipongi ke tau toe talanoa, ke fakapapauʻi, ʻe ʻave leva ki Tonga, pea mo ʻilo leva he ʻū langa fonua, ngaahi vāhenga. Ka ko e mahino, ko hotau ʻapi fakafonua, ko e poloseki ʻoku toʻo ʻe ʻAositelēlia ni. Fakafetaʻi. Mahalo ka ʻi ai ha toe meʻa ʻe toe fakaongo atu pe toe hū ha taha, Viliami, ʻo fakahoko atu. Ka mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi ke fakahoko atu, ʻoatu heni homau ʻofa lahi ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi he ope, pea mo Tonga. ʻOatu homau ʻofa lahi kiate kimoutolu, pea mo e teu ʻo e langa fonua, mau kei tuʻu pē ke poupou peseti ʻe 100 ki heʻetau ngāue. Ko ia pē kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. Ko ena kuo Kai atu masi ko Viliami naʻa ku kau ʻi Feletoa kae tūlie ki ai. Ei, ʻoku mou. Ko ena kuo mahino mai ʻa e project ko ia mei ʻAositelēlia ki heʻetau kahaʻu. ʻA ia ko e konga pē eni ʻoku fakafiefia kiate kitautolu, mahino ko e meʻa eni ʻoku fiefia ʻAositelēlia ke tau ala ki ai, ko ʻetau ala ki he Lupe Luahea Park, ki heʻetau senitā fakafonua he hingoa ko eni ʻoku nau ʻuhinga ki ai. ʻA ia ʻe kāinga langa fonua, ʻoku tau tui pē ko ʻetau ala fakaʻosi pē eni ki hotau senitā, pea heʻikai ke tau toe foki ki ai ka tau hoko atu leva ki he ngaahi project ʻoku toenga. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku fiemaʻu ʻi he senitā ko ia, haʻu kātoa ia laku ki ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga ke nau fakakaukau ki ai. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa tau toe liu mai ki he senitā ko eni, ko e ʻuhinga naʻa tau ʻosi ala ki he malaʻe, ʻai hono ʻā, ko e toenga leva eni kuo pole ʻAositelēlia ke tau ala ki ai. ʻA ia, tokanga pē, ko e hā fua e meʻa ʻoku fiemaʻu ki ai. Mahalo ko e toki hoko eni ʻi Vavaʻu, hoko ha fuʻu malaʻe, ha fuʻu senitā pehē, fakafonua hangē pē ha fuʻu paaka fakapuleʻanga. Toa. Tuʻu hono ngaahi meʻa vaʻinga pea mo hono heke pea mo e hā fua malaʻe tenisi. Sio, toki tenisi eni mātuʻa, eni mātuʻa eni he konga ko eni. Mālō ʻaupito ʻIfa, ʻo tau toki fanongo, te mau fanongo atu pē ko e hā e vahe. Hā fua e meʻa te mou toʻo. Pea tau fakahoko pē, ʻai pē. ʻAlu. Sisi ʻuhila ʻatā pē. Toki tamai ʻa e palesiteni ka naʻe ʻosi tala mai ʻOlani. Ko ena kuo ʻatā atu pē, kāinga, mei he mai ko ena ko e project ena kuo ʻatā mai ke fai. ʻOku ʻikai ke maau ʻa ʻAositelēlia, ko e tala mai pē ʻAositelēlia ko e mala. Ka ko e fakakiekina ke haʻu mo ia ʻamui. Ka mou talanoa mai mo toe heʻetau project vai mo e ngaahi meʻa kehe. ʻOku ʻi ai kapau e paaka ʻoku ke loto ke fakaleleiʻi pea ke lea hake ai pē ke fanongo atu ʻa ʻAositelēlia ki ai. Ko ena kuo ʻatā atu pē, mou lea mai pē ko ena kuo, ka lau pē ʻo afe atu kia moutolu ʻetau kemera. Tuʻi? Lea mai Masi Hamilitoni ko ena. Mai. Solo ke u ongo atu. Ko ia, ongo lelei pē. Kole pē ke u hūfanga pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kuo ke kamata ʻaki ʻetau kiʻi feohiʻanga he efiafi ni. ʻAtā pē moʻoku he faingamālie ko eni ke u kiʻi fakalea atu ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Waikato ʻi he pō ni. ʻE ke fai e lea Solo ʻoku fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e tauhi hao pea mo e taki fononga malu ʻoku fai ki heʻetau moʻui ʻo tau ʻinasi ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Neongo ʻoku ʻākilotoa ʻa māmani ʻo tau ʻinasi ai he faingataʻa ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi ko hotau takimuʻa, ʻoku tau falala ki ai, ʻoku ne kei fai hotau maluʻi mo hotau tataki, tau fekito, tau fiefia ʻi he efiafi ni, ko e ʻofa pea mo e tauhi kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻOfa lahi atu ki he kau langa fonua. ʻOfa atu Solo, ʻofa atu ki he fanga tuofāfine, kae ʻumaʻā e fanga tokoua, siʻi fanga tamai. ʻI fuoloa e pulia ʻa Waikato, ʻuhinga ko e mau taki ʻoku kiʻi moʻua, ʻoku kiʻi liliu ʻene ngāue he taimi ni ʻo ngāue poʻuli. ʻOku ne kole mai pē ke u kiʻi hū mai pē ʻo fakalea atu kia kimoutolu, tala atu homau ʻofa, ʻoku lelei pē Waikato. Pea ʻoku ʻikai ko e fuoloa e pulia Solo ka ʻuhinga. ʻUhinga pē fuoloa e mau puli, he ʻoku mohe pē ʻa Waikato ia fakaongoongo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko kuo ʻosi maau e lō ia ʻenau tokonaki. Pea ko e hā pē hoʻomou tuʻutuʻuni pea mei taumuʻa, ʻosi ko au atu ʻa Waikato kuo maau e meʻa kotokotoa pē. Fakamālō atu e ngaahi talanoa mo e ngaahi fakalotolahi. Fakamālō atu siʻi kau fefine ʻoku nau kei tuʻu mai. Tau laveʻi pē foki ʻAmelika kuo tuʻuapō. Ka ʻoku ou laveʻi pē ʻi he pō kotokotoa pē ʻoku siʻi tangutu mai pē ʻa siʻi finemātuʻa ʻo fanga fakatapu, ʻo fai hono fakamāmāfanaʻi hotau loto fale, ʻoku kau ia he fakakoloa pea mo e fakafiefia. Fakamālō atu ki he kau langa fonua pea mei Tonga. Mālō e fai mai ʻetau ngāue. Mālō e mateakiʻi pea mo e ʻofa hotau kiʻi fonua. Ko ʻetau ngāue fakataha pea mo ʻetau tuʻu fakataha ʻetau tui. Ko e loto, pea mo e taumuʻa, pea mo e ʻamanaki ʻa e Leimātuʻa kotokotoa pē, ke tau hiki hotau kiʻi fonua ki ha tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ʻamanaki lelei ki ai. ʻOku ou tui au Solo hangē ko e ngaahi fakakaukau kuo ʻomai. Pea ʻoku ou tui au ko e vai ia, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau toe talanoa vai ia, ʻosi lava e vai ia. ʻOsi tāpuni mai ʻAmelika e vai, ʻosi maau e meʻa kotokotoa. ʻOku ou tui au naʻe ʻosi taimi ʻi he tui pē ia ʻa e motuʻa ni, ke tau toe ngaʻunu tautolu ki ha foʻi meʻa ʻe taha. ʻUhinga ni Solo. Pau te ke fakatokangaʻi, kapau te tau nofo ke tau fakatokangaʻi taimi ni ʻoku kei lahi ange paʻanga langa fonua ʻi muli, he paʻanga ko ē ʻi Tonga. Pau te tau fakatātā. Koniseti ko ena, ʻa Saita ko ē mo ʻenau kiʻi feituʻu. Ko ʻenau ʻinasi ko e 5,000, 40,000 tupu. Kei tanu e fuʻu paʻanga lahi ai. Fēfē ʻa Keneti mo meʻa, nau laumano kiʻi ʻinasi ko e 5,000. Kiate au mo ʻeku sio ʻoku kei tanu e fuʻu paʻanga lahi ia kau langa fonua ʻi muli ni. ʻOku ou tui au ko ʻetau fakatuotuai pē ʻetau ngāue, kapau te tau toe feingaʻi e paʻanga. Pea kapau kuo mohe mai e paʻanga ʻo ui mai, ke fai mo ʻetau ngaungaue, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e tūkunga pea mo e hala fonua. Tau sio taimi ni kuo haʻu ke tātāpuni. Ko e ʻuhinga pē eni ʻa Solo, ka ʻi ai ha taimi kuo tāpuni pea faingataʻa ʻetau ngāue, kuo ʻosi lahi ʻa e tokoni pea mo e ngāue ʻoku tau fai. ʻIkai ke u lau kapau naʻe ʻikai ke ha paʻanga. Ko e hā e meʻa kuo fola mai e paʻanga hotau nima, ka tau kei fakamohemohe ke ʻai ha foʻi meʻa ʻe ua. Kiate au ia ko e vai ia kuo ʻosi lava, kuo ʻosi fakafetaʻi mai ʻa ʻAmipasitoa mo Silioti mo ʻAholoka, lava ʻenau fuʻu ngāue lahi, ka tau hiki nima kotokotoa pē ki ai. Ka ʻoku ou tokanga au kei tanu e paʻanga lahi, ke fai mo ʻetau ʻano hapo mo ha foʻi meʻa ʻe taha ke tau sio ki ai. Hangē ko e poloseki ko ena ʻoku tuku mai ʻe ʻAositelēlia, ʻoku tau fakamālō he ngāue ʻoku tau fai. ʻUhinga ko e meʻa ni ʻoku ou kiʻi ongoʻi Solo. Hangē ʻoku kiʻi māmāmia, ʻoku kiʻi momoko mai ngaahi feituʻu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku nau foʻi. ʻOku ʻikai ke nau ʻuhinga ia ʻoku nau hanu. ʻUhinga pē Solo ʻoku ʻikai ke toe fai mo lī mai, ko ʻetau maʻu ivi pē mo ʻetau mālohi, ke lī mai ha foʻi fatongia. Ko e taimi pē ʻoku ʻikai ha foʻi fatongia ʻe lī mai, tau ongoʻi tautolu ʻoku tau kiʻi ʻāʻāmio kitautolu. Ko tautolu ē ke ʻi ai pē ha fatongia ʻe lī mai, ka tau ʻāʻā e Leimātuʻa kotokotoa, pea tau fanongo he mano mei he fonua ko ē, pane ono fokotuʻu na mei he fonua ko ē. He ko ʻene ʻikai pē ke ʻi ai ha foʻi meʻa ʻe lī mai Solo te ke fakamoʻoni, te tau kiʻi longo tautolu. Ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga ki ai pea mo Waikato ni, ko e hā ʻoku tau toe ʻāʻāmio kuo ʻosi fonu e paʻanga hotau nima ke fai ʻetau ngāue. Hili ange meʻa ni kuo ʻosi lahi ʻetau ngaahi ngāue ʻe lava. Fakamālō, fakamāfana e ngāue kuo fai he Lamanau kae ʻumaʻā Let's Go Lama. Tau fiefia he langa ngāue mo tau sio ngaahi ʻapi kau masiva kuo aʻu atu e ngāue e langa fonua. Fakamālō fakaʻosi Solo, ʻoku ou fakamālō ki he houʻeiki hotau fonua. Fakamāfana ki he taimi kuo ʻosi, neongo kuo ne toka vaivai. Ka neongo ʻoku ne faingataʻaʻia, ka ko ʻene tukutukulau meʻa naʻe ʻikai ke tala mai ke tau langa ē, langa ē. Ka naʻa ne fakatangi ki he faifekau ke langa ʻa e moʻui ʻa e fonua, ke tatau pē ʻetau langa tuʻa, ke tatau pē mo e tokangaekina e laumālie ʻo e fonua. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie ke tau maʻu ʻa houʻeiki. Neongo ʻene toka he faingataʻa pea ʻoku vaivai, ka ʻoku ne kei tukutukulau meʻa mai ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa. Ke ʻave ʻene pōpoaki ki he kau faifekau ke nau tuʻu. Ke tokangaekina ʻetau toʻutupu, ʻuhinga ko e faingataʻa kuo hake ʻuta he fonua ʻa e faitoʻo konatapu. Tau lotu pē kau langa fonua. Ke tatau pē muʻa ʻetau langa ʻi tuʻa. Tatau pē muʻa mo ʻetau tokangaekina ʻa e moʻui ʻetau fonua. Fakatauange pē ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku ou maʻu ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotokotoa pē ʻoku ʻikai ke u laveʻi he pō ni. Fakamolemole ʻana pē ʻoku mau kiʻi puli ko e ha tuʻunga. Mau kiʻi puli pē mautolu, ʻuhinga pē ʻoku mau mālōlō, ko e talitali pē ke fakaongoongo atu. Ko hai tuʻutuʻuni ʻa ʻIfa mo ʻene kau tama, ke mau hapo pē kimautolu. Tau mo e loto fiefia, mo e loto fakafetaʻi, tau mo e ʻofa fonua. Fakatauange ʻOtua, tataki kitautolu, tau maʻu ivi. Fakamalumalu kitautolu he taimi faingataʻa ko eni. ʻI he ivi, tau mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko ia pē kiʻi lea Solo, fakamālō atu maʻu faingamālie, ʻofa atu ki he taha kotokotoa pē. Fakafetaʻi, mālō, mālō. Fatu, mālō. Mālō, Waikato. ʻOmai e tui, ʻoku fakakaukau lelei ʻaupito ia, ke tau fakakaukau ki ai, ke ʻo langa fonua mo talanoa mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē kimuʻa ke tau foki ki, ke tau ʻalu ki Leimātuʻa ke tau kau tangata ko ena ʻoku nau ʻi ai. Ka mou talanoa mai pē homou loto ni. Lea mai pē kae piki ko he kemera. Ko e ngaahi tau tokolahi loto ni. Tona. ʻI kulu ʻi mare mātuʻa. Aloha. Tau ʻalu ki Leimātuʻa. ʻIo. ʻIo. Tau ʻona na kohe. Ia. Ko ena te mau afe atu kiate kimoutolu, ʻōfisa Kolo. Ko ena ʻoku mau ʻoatu e faingamālie ko eni kiate kimoutolu hena. Ia, Solo. ʻIo, ko eni kuo ongo mai pē. Ongo mai. Fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻOtua. Taki ʻetau fakamaau, ʻetau ʻomai, ʻo talanoa ʻo e efiafi. Kole pē ke u fakamalumalu atu e fakatapu kuo ʻosi. E fakatakani. Kau toe talanoa atu pē muʻa. Ko e fakatalanoa ko ena ʻoku fai atu. Ko e fakatangi pē ia ki he momo mei hoʻomou tēpile. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ke mou talanoa ki ai fakakātoa. He ko e kiʻi meʻa ko eni ʻikai ke lava ai ho paʻanga, ʻikai ke aʻu ho paʻanga ia 2000. Ko e 1000 ko e lava lelei ko ia. Ka ko e ʻuhi ko e tuʻunga ko ena ʻoku ʻomai ʻe ʻAmelika, mau tali fiemālie pē mautolu. Ko ia. Fakamolemole atu pē au koeʻuhi ko e ʻosi fetuʻutaki pē kia Clifton. Kia tamai pē Clifton kuo pau ke ʻai ki kōmiti ko e kau faifekau. Pea mo e kau taki fonua. Ko e lue lelei pē. ʻIkai leva ke ʻi ai ha fuʻu meʻa fakapaʻanga ia he taimi ni. Pea mo Tīsema, mo e taʻu hoko. Ka fakamolemole atu pē kapau mau fakahahakaʻi kimoutolu, ʻo pehē mau ala paʻanga ʻAmelika. ʻIkai, ko e kole pē ia ki homou tato. Ko e mou paʻanga langa fonua moutolu ē, ko e pē ia he. Ke fai ʻaki e ngāue ko ia mau ngāue. Ko e kiʻi momo ia ʻe moʻui ai ʻa e senitaile. Ko e ʻuhinga ia naʻe fai atu ai e fakatangi. Ke tuku pē homou paʻanga ia ka ʻo ka toki ʻi ai ha fiemaʻu, ke fakakaukau kuo fokotuʻu mai e fotu fakapaʻanga. ʻOku ʻikai ke mau lava, ko e toki taimi ē ke mau tangi. Ka naʻe fai pē e fakahohaʻa, ʻe ʻi ai pē ha paletuʻa ʻiate kimautolu, ʻi he ngāue ko eni. Ka ko e fononga ko eni ʻoku mau fai mautolu ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu ha paʻanga he taimi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke toʻo mai mei he poloseki ko ē ʻa moutolu. Mou kātaki, fakamolemole pē. Ko e kole, naʻe ʻikai ke kole ki ʻAmelika, naʻe ʻikai ke kole ki Nuʻusila, naʻe kole kātoa pē kia kimoutolu mou fā meʻa mai ʻo talanoa. Kapau ko ena ko e tali, ko e tali ʻa ʻAmelika, fakamaʻalaʻala ʻAmelika mei ai, fakaʻofoʻofa. Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻo ka ʻi ai ha fiemaʻu paʻanga, ʻai, ko e fai. Ko e polokalama kātoa ʻoku fokotuʻutuʻu ko ē ke fai, ko ʻene toki maau mālie, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa fakapaʻanga ai, ko e toki maau. Ka kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fakapaʻanga ia ai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ʻi ai ha meʻa fakapaʻanga. ʻO ko e polokalama ko eni ʻe he Uēsiliana, ko hono feinga pē ke toe fakalōloa ange, ke toe fakamāfanaʻi ange ʻa e feohi ko ē kuo kamata ʻi he ʻaho 24 ʻo Tīsema. Ka ko e lolotonga e uike lotu, ʻe mo e vahaʻa ko ia, fai pē hono ngāueʻi e foʻi fakakaukau ko ia kuo fokotuʻu mai ʻe houʻeiki. Ko e feinga ke pukepuke kātoa e fonua, fakahaofi pē mei he faitoʻo konatapu, feinga ke fakatahatahaʻi mei he faikehekehe, feinga ke moʻui fakaʻulungaanga e fonua. Ke langa ʻo ʻalu tatau, ʻo mou langa fonua, mo e kakai ko ē mo e moʻui ʻa e fonua ʻoku fai ʻi homou fonua ʻofaʻanga. Ka ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻAmelika, mālō ʻaupito e fakamaama ʻoku fai mai, pea mālō ʻaupito e tokanga. Fakamālō lahi au ki he tama ko ena mei Waikato. Fakamālō lahi atu, mālō e loto lahi. Ko e anga ia ʻo ʻetau moʻui, pea mo ʻetau ngāue ʻoku fai. ʻIkai mate taha ia ʻo ʻomai ʻa e pānika mo hono katō mai ke tokoni pē ki he fakakaukau ko ē mai ʻa e ʻEiki. Ka neongo ia, mau tali pē pea mo e fakafetaʻi, meʻa kotoa pē. Ka ko e ngāue eni ʻoku fai mai. Kole atu ki he ʻAmipasitoa, ʻoku ou ʻofa kia Sefinau, mo Vasiti, mo ʻofa lahi atu kia kimoutolu, fai atu pē ʻa e lotu, ko e ui ko ʻetau langa fonua. Tau langa hotau fonua, ʻi he loto tui, falala ki he ʻEiki, kau heʻetau meʻa kotoa pē. Mālō. Ko ia e kiʻi fakamaama ʻoku ou fai atu, mo e fakamolemole lahi atu kia kimoutolu, fakaafe atu kia kimoutolu, ko e kiʻi fakakaukau ʻoku ou fai atu. Leveleva e fakamaama. Mālō. Mālō. Mālō, mālō. Mālō. ʻAi, Patu. Ko fai mai e faifekau. ʻOku mahino ʻaupito, e kau langa fonua, tā ko e kiʻi paʻanga ē ʻoku ʻomai ki he polokalama, ʻo kapau ʻe fiemaʻu, heʻikai ke aʻu ia 2000. Pe mahalo pē laine pē ko ia. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito ʻa Sōleki ia, pea ʻoku ʻuhinga lelei ʻaupito, ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē naʻe fakamatala ki ai ʻa ʻAmipasitoa. Ka fēfē leva toenga ngaahi langa fonua, ngaahi vāhenga, ko e taimi eni ke mou lea mai ai. Ka ʻoku sai pē faifekau ko ena ʻoku toki fai Tīsema. ʻE Solo. Fakamolemole pē Solo kau kiʻi lea atu. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko au foki naʻa ku tali atu ʻa e kole ʻa e faifekau. Pea ʻi he tuʻunga ko ia tangataʻeiki faifekau, ʻe ʻoatu e paʻanga ʻe 2000 mei he fanga mokopuna ʻo Tuʻivaihoi mo Luseane, ke fakavaʻe ʻaki ʻa e homou polokalama ko ena, ko e fakamanatu ʻa e taʻu ʻe taha e pekia ʻemau ongo mātuʻa. ʻOatu pē kia Vātisi mo Tuʻivaihoi ke na ʻoatu kiate koe. Mālō. ʻOfa atu. Mālō. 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 Mālō, ko ena kuo lava, ko ia. Into olive oil, it'll change. Mālō atu, Pelina. ʻIo, ʻofa. Ke aʻu ʻa Kalafitoni. ʻIkai ke u loto ke ʻomai ha sēniti ka leo ke aʻu e credit card ko ia. Pea ʻoatu kia Kisi ʻo tuku ai. Hello. Tau hoko atu pē ʻetau talanoa, ko ena mou talanoa mai pē kāinga, ko ena mahino ē ai. Ai, ko ē. Ila. Hello. ʻO. ʻIkai ke u kiʻi poupou atu. ʻIo. Ke hā. Talanoa ʻemau taki. Pea hangē kiate au ko e kiʻi fuʻu mai kau tama ʻoku nau kiʻi moʻua. Ko au pē naʻa ku haʻu ʻo muimui holo he taki ke poupou e ngaahi ngāue ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe siʻi ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē pea mei ʻAositelēlia. Kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa. ʻOku mahino atu ʻeku fehuʻi. ʻO, ko e hā? ʻE hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo fai. Kae ʻatā muʻa au ke u kiʻi kau pē he talanoa fiefia. Ka mo kimoutolu, neongo kuo lahi e ngaahi kava fatongia kuo lava ki heʻetau vai. Fakamālō kotoa pē ai, ko ʻetau hoko atu eni ki heʻetau ngāue hoko, pea ko ʻetau pōtalanoa, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e meʻa kapau te tau talanoa taʻe, ʻa e meʻa ke pula ki ai ke fakatanga. ʻOku sai pē pea mo ia. Ka ko e ngaahi pōtalanoa, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu māʻolunga naʻe siʻi fai he fanongoa hono talanoa ʻi he project ko eni ʻa ʻAositelēlia ni. Ko e ke fekauʻaki pea mo e senitā, pea pehē ki he hangē ko eni ko ʻetau fakakaukau ko e malaʻe ʻakapulu. Pea naʻe ʻikai ke fakataumuʻa ʻo hangē ko e fakatalanoa ʻemau taki. Ko e ke fakataumuʻa pē ki he ʻakapulu. Ka ʻoku ʻi ai, naʻe ʻi ai mo e ngaahi malanga ai ʻo fekauʻaki. Pea mo e fakatalanoa ʻa e faifekau. ʻOku ou tui ko e toʻutupu ʻo Leimātuʻa ko e fānau pea mo e hako tupu ʻa e kahaʻu. Pea ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku ʻi ai e polokalama ʻoku fakataumuʻa ki ai e ngāue ʻa e faifekau pea mo Kasitoni. Ka ʻoku tau sio kotoa pē ki heʻetau fānau, ko e ō mai ko ē mei he ako, ʻoku fai vā, ko e vahaʻa taimi ko ia ʻoku tau feingaʻi maʻu pē ke ʻi ai e meʻa ke moʻua maʻu pē ki ai honau taimi, ke hangē ko e talavou, nau foki mai mei he tōkanga. Ke moʻumoʻua pē honau taimi, ʻo ʻoua ʻi ai ha taimi ʻe ava ai honau fakakaukau, ko e ʻuhinga ke hū atu ai ha fakakaukau, ke nau afe ʻo ngāueʻaki ai e faitoʻo konatapu, hangē ko ʻetau tālanga ko ē. Pea ʻoku pehē ʻa e fakakaukau ki hono poupoua ʻo e senitā fakafonua ko eni ʻo Leimātuʻa, ke ʻi ai ha ngaahi ʻū meʻa fakasipoti ai, fua ʻū meʻa ʻe toki fakakau ki ai, ke ne hanga ʻo puke ʻa e toʻutupu, ke nau moʻua ki ai, pe te nau kau ki ai, ʻi he fakakaukau kuo fokotuʻu he kaumeʻa pē mei ʻAositelēlia ni. Ko ia ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku fakataumuʻa ki he malaʻe. Pea mo e senitā ko eni ʻoku fakatalanoa ki ai ʻa ʻAositelēlia ni. Ko e lau ko eni ʻoku tau pehē ko e toe foki tuʻo ua mai, ʻoku ou manatuʻi pē naʻe ʻikai ke, ʻosi ʻilo pē he kakai, ko e langa ngāue pē naʻe fai kimuʻa. ʻIa, ko ʻetau toki ala eni ke fai fatongia ko eni. ʻOku ʻikai ke toe lau ʻa ʻAositelēlia, ʻoku ou fakamālō atu kia ʻAfisipa ki Nuʻusila he fakalotolahi ʻoku fai pea mei ai e tuʻi. ʻOku pehē foki ʻa ʻAositelēlia ni, ka ʻoku fehiʻa ʻa ʻAositelēlia ni hono ʻai ko ē ke ʻai pehē ʻi he hangē haʻatau veimau. Naʻa faifai ka mau teke atu mautolu e pate, mou toe teke mai moutolu, pea ʻikai ke mau toe ʻilo pe te mau fēfē, pea te mau hanga pē mautolu ʻo puke kātoa e meʻa eni. Kae kehe, ko e māfana pē ia pea mo e fiefia e kāinga ʻo Mālie ho. ʻI loto seleni pea pehē ki ʻAositelēlia ni kātoa ʻi he langa ngāue ʻoku fai. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku tau feohi he efiafi ni. Pea ke kau e ʻOtua ʻiate kimoutolu he ngaahi taimi faingataʻa ni. ʻOfa atu, mālō ʻaupito. Ka ʻoku ke kau ʻi loto he kōmiti. Mālō. Lea pē mei tuʻa, ē? Ko Sāteki ena Solo naʻe fehuʻi. ʻIo, Sāteki. Ko ʻeku fehuʻi. Ko fē ko e vai ʻoku ngaohi? Ko e vai ko ē naʻe ʻave ʻi loto kolo. Naʻe vili foki e vai ko ia, ke sio ki he vai tupu, ke sima puleʻanga. Ka ko e vai ko ē naʻe ʻi lalo. Ko fē e vai ko ē ʻoku ngaohi? Vai tupu ko ē Leimātuʻa. Vai kātoa. Vai kātoa. Mo e ʻū pamu, mo e ʻū meʻa kotoa ko ia. ʻOku ua e ongo vai. Vai ko ē naʻe ʻi lalo, mo e vai ko ē naʻe he veʻe Saione. ʻOku naʻe vili ai e vai ai. Ko fē e vai ʻoku ngaohi? ʻIo, Sāteki. Kātaki pē ko e kau leka naʻe ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e vai ko ē naʻa ke ʻuhinga ki ai ʻi veʻe Saione. Ko tautolu pē ko eni mātuʻa. ʻOku tau ʻilo e vai ko ia. Ko e vai ko ē ngaohi ko e kātoa pē ʻi lalo. Mahalo ko e foʻi vai tupu kehe ʻe tolu ʻi lalo. Vai ʻo Toʻa. ʻI lalo ʻi fē ia ʻofa? Ngaohi. ʻI Laukula, he meʻa ko ē naʻa ku ʻi ai vai tupu. Ko e vai ko ē ʻi Laukula. Ko e vai ʻi Laukula. Ko e vai ko eni ʻi Saione. Ko eni he veʻe Saione, naʻe vili foki. Vai ko ē he veʻe Saione, ko e ke ʻilo he toʻutupu ko eni he naʻe ʻikai ke nau sio nautolu ai. Ko ia. Ko e fehuʻi. ʻE, naʻa mou taʻu 102, ʻikai ke ʻilo ai e kakai e vai. Ko e palafu ʻataʻatā eni ʻa e feinga meʻa naʻa nau tupu ʻaki nautolu ko e taʻu pē e vai ko ia. Naʻa tau ō kotoa pē ʻo ke kau he tokoni he vai ko ē meʻa, ko e vai fē naʻa, ko e naʻe toki ai. ʻAi ko e Saione. Ko e feinga ko eni ko e vai ko ē. Vai Saione, ʻoku ʻikai ke ngāue vai ko e Saione. ʻO pā, pea kuo ʻosi ukamea pē. Naʻe talu pē kele vai ko ia pea ʻikai ke ngāueʻaki. Naʻe ngāueʻaki pē vai ko ē ʻi lalo pea kuo ʻosi keli mo e ʻū matavai foʻou ai. ʻOku fiemaʻu pē ke tali ko e vai Laukula, ko e vai Saione. Kau pē ki he ʻōfisa kolo. Naʻe ko e vai ko e vili ko ē, ko e sio ki he sima puleʻanga. Ko ia. ʻIo, ka naʻe ʻikai ke ngāueʻaki ia ki he sima puleʻanga, kuo ʻosi liʻaki ia. Vai ʻa e fefine Samēlia, mau. Ka ʻikai mo ko e vai ʻa Toʻa. Ko e vai maʻu ʻe taha ia. Ko e tala hou ʻi feinga. ʻE te moʻoni ki, vai ko puna puna. Mai ke mahino mai ke, ko e ka Sāteki. Hei, moi. Vai ko eni ʻoku ʻi ai ke taki, Sāteki ko e vai. Ko e vai ʻe taha naʻe ui ko e vai ʻa Tātele. ʻOku tuʻu pē ia ʻi Laukula. Tuʻi Loi. ʻIkai ko e ʻapi ko ʻa pē, pē ʻa, ko te ʻo mai ʻa ko. Ko e ʻapi ko Patimosi. ʻOku vili ʻa e foʻi vai ʻe nima. Ko e ua mai he tuʻunga vai Pātele. ʻOsi ngalo ia ʻia Sāteke ne fitu ko ena. ʻO Palau. Palau. ʻO e foʻi vai ʻe taha ai. Ko e ʻū matavai ia, ʻū ʻapi. Ko e fonua mei muli. ʻAi ko e fonua kotoa pē, ngaahi tamai kotoa pē. Ko e fakaʻamu atu ʻi he meʻa naʻe fakahā ʻaki ai e faifekau. ʻOku ʻi ai e kau fakatalanoa ko e langa fonua, ko e ʻuhinga ko e tuʻu ko ē ʻa e langa fonua. Ko e meʻa ko ē naʻe fakatalanoa ki ai ʻa Tuʻi Tuʻi. ʻOku ʻi ai foki ʻetau kiʻi ʻakau ni he, ʻakau ni pē ʻa e langa fonua mei muli. Ko e meʻa ʻetau paʻanga mo e sekelitali ʻo tānaki e silini ko ē ʻomai ko ē, he ʻosi ko ē mo e ngaahi ʻinasi ko ē toʻo ko ē ki heʻetau poloseki. He ʻoku fakatātā ki muli tau lei ia Keneti meʻa. Naʻe fakahū eni ʻenau 41,000 tupu. Ko e foʻi 1000 pē kuo mau ʻosi toʻo mei ai, ko ʻemau kole atu ko e fakataki ʻa e fānau ʻakapulu naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻanau kai he ʻaho ko ia. Ka ʻoku teʻeki ai pē ke, ʻoku mau ui pē ko e kiʻi paʻanga mohe. Ko e kiʻi paʻanga pē ia, ʻe toe fakaʻatā pē ia, meʻa Keneti mo meʻa, ha meʻa ke ngāueʻaki. Mālō. Kau pē mo e kiʻi paʻanga ʻa Sālesi meʻa, ʻoku heni ʻenau kiʻi 20,000. 2000, ko e fakahū pē ko ia ʻa e ʻakauni. ʻOku ʻikai ke ko e vai. Kau kiʻi fakamaʻalaʻala atu pē, ko e ngaahi sēniti ko ia ʻoku tuku mai, ko e hanganaki ia ke nau ʻinasi ki he poloseki hoko. Ko e tānaki pē mo ʻoatu e fakamatala paʻanga ke sio ki ai ʻa e ngaahi feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai ʻenau paʻanga ʻia mautolu ʻi Tonga ni. ʻOku ʻikai ke fakahū ki ai ha paʻanga ʻa Tonga ni ki he ʻakauni ko ia. Ko e meʻa pē tōnounou ʻa e fonua, ka ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ke mau ala ki ai, mau fakatangi leva ki he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai ʻenau sēniti ko eni. Pea kapau te nau ʻio mai, pea toho pē sēniti ʻoku nau ʻomai, pea mau toe fakafoki atu ʻa e bank statement ni ke sio ki ai ʻa e kakai ko eni. Ko e kiʻi fakamaʻalaʻala pē ki he tuʻu ko ē ʻakauni ʻa e langa fonua ko ē ʻi Leimātuʻa ni. Ko e ongo fonua pē ʻe ua ʻoku ʻi ai ʻena paʻanga ʻoku tuku ʻo hanga ki he poloseki hoko ʻa e tuʻutuʻunga ki ai. Mahalo naʻe fakauka e faifekau ʻo fakatangi atu pē naʻa ku ʻalu ki momo pehē. Ke mo fisi mai, ke feingaʻi ʻaki ʻetau toʻutupu. Mahalo ko e ʻuhinga pē ia naʻe mahino pē kuo maau e poloseki ʻa e vai. Ko ʻemau fakaongoongo mautolu ki he ngāue, ʻo ne maau mai pē meʻangāue ʻa Nuʻusila, ko ena kuo mahino mālō ka meʻa, ko e kamata ʻetau ngāue. Kapau naʻe ʻi heni pē meʻangāue, fai e femahino atu, sorry, ko e kamata ia ngāue, he kuo ʻosi ʻatā mai ʻa Pamu, ka fakaʻatā atu kau kiʻi tokanga pē ki ai, naʻe toki lele mai mo kia Uasike, ʻoatu e tohi ko eni, ko e tute ʻetau nāunau ko ē mei Fisi naʻe feʻunga mo e 20,000 tupu. Naʻe totongi pē ia puleʻanga, ʻa ia mahino pē ʻikai ke toe mole ʻetau 20,000 ko ia. Fakafetaʻi. Kiʻi nāunau ʻoku ʻamanaki ke hū mai ko e kiʻi tokoni pē ki he pō ako ʻa e fānau. Naʻe fai kole ki he puleʻanga, ʻoku nau toe tali pē mo ia, ke nau fakaheka mai ki Pilita, ko e fanga kiʻi laptop ke fai ki he ako ʻa e fānau. ʻA ia naʻe fai pē kole holo ki he puleʻanga, mahalo ko e meʻa ni nau ala tokoni mai he vahaʻa taimi ko eni. Hangē ko e lau ko eni ki heʻetau ʻapiako, ʻoku fakamālō atu pē. Neongo pē ʻoku tau ngāue, ka ʻoku tau lotu pē, ke toe fakaava mai ha ngaahi matapā, ke tokoni pē hotau ivi. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ʻa Langafonua. Mālō ʻaupito e fua maha ʻo hotau ngaahi fatongia. Mau fiefia lahi ki he ngāue ʻoku mou fakahoko. ʻIkai ko ha ngāue maʻamaʻa ʻa ena, ko e ngāue ʻoku tau pē mamafa. Ka mahino ʻoku tau vahetuʻu ʻa tautolu faingataʻa ʻi he Kōviti-19. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, tau kei feongoʻaki ai. Tau mau talamonū atu pē kiate kimoutolu mo e faingataʻa kotoa pē, pea talamonū atu ki he Letikou mo Lamanau, ʻi he ngāue ʻoku na fakahoko. Tokoni ai pē ko hono langa hake hotau kolo ni. ʻOku ʻi ai e poupou lahi ʻa e motuʻa ni, e kaveinga ngāue ʻoku fakahoko he fonua ni ʻi Tīsema. Ko e meʻa pē ke pukepuke ki heʻetau fānau. Naʻe kamata pē ia he taʻu kuo ʻosi, pea naʻe ʻi ai e fakaʻilonga lelei ʻaupito e fonua. Naʻe ʻikai ke loko ai ha konā ia ʻi he Kilisimasi ko ia. Naʻe hanganoa e ngaahi fāmili mo e kakai e fonua ni, e polokalama e fonua. Ko e ngaahi pō hiva mālie, ʻoku ou tui pē naʻe ʻikai ke mau lava laivi hangatonu atu e ngaahi meʻa ko eni. Ka naʻe movete holo e ngaahi feituʻu kehekehe, feʻauhi e ngaahi hiva e ngaahi siasi, ngaahi kilisi, naʻa nau fakataha mai ki Mangaʻau. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, fakamālō. Māʻolunga taha, ʻo aʻu ki he māʻulalo taha. Talamonū atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu Solo, pea ki he kau Langafonua kotoa pē, kae ke lau hua telia naʻa tō ata. ʻOfa atu. Mālō. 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 Mālō, ʻofa atu. ʻOfa atu, Sokolo. Mālō. Kāinga, ko ena ʻoku kei ʻatā atu pē, ke mou lea mai pē. Mou kātaki ʻo lea mai pē kapau ʻoku ke loto ke ke lea mai, he ʻoku kei toki afe atu pē ʻetau meʻa faitāka ko ē. Pea kapau ʻe ʻikai te tau fakaʻosi leva ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko u tui mahalo ʻoku kapau ko e ngata pē ia e ngaahi meʻa te tau talanoa ki ai he efiafi ni. Pea te tau fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he lava ʻetau polokalama. Ko ena kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe tokanga ki ha meʻa ke ke lea mai ai. ʻIo, Solo. ʻIo. Solo. ʻIo. Kole pē ke u kiʻi hū atu pē. Ko e hangē kiate au ʻetau talanoa, ʻosi ko eni ʻoatu ʻemau kiʻi meʻa, ʻoku hangē ʻoku kiʻi takamomoko, pea ʻoku ʻikai ke fie lea mai ha taha ki he polokalama. Pea ʻoku hangehangē kiate au, ʻoku mau kiʻi ngali vale, ʻoku mau meimei pehē. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa ʻoku fakahoko. Kae tuku muʻa mo kita ke ʻoatu ha fakamālō. Ngāue lahi kuo lava mei Tonga, kau langa fonua mei he tapa kotoa māmani. ʻIo. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke ʻoatu ha kiʻi fakamaama pē ki he, ha kiʻi konga pē te u hanga kiʻi toʻo atu ki he meʻa ko eni naʻa mau fili ai ʻa e tau senitā. Ko hotau senitā ʻoku tuʻu ia ke teuʻi ʻaki hotau fonua. Ko hotau senitā, kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi ʻū meʻa ia, kuo mau ʻosi loto lelei mautolu kuo pau ia ke ʻoatu ia, ʻe foʻi tuʻu ia ai. ʻOku kei toe pē mo e ngaahi ʻū meʻa ke tānaki. Ka te u kiʻi fakatātā atu pē eni. Koeʻuhi, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻai hotau fale ʻatautolu ko e tau kiliniki ʻi he foʻi senitā ko ia. Koeʻuhi, kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha toketā he taimi ni. Hangē ko ʻetau ngaahi huhu, kau neesi ʻo masivi pēpē. Fakaʻatā foʻi loki ʻaki ʻenau hangatonu mai pē ki ai. Pea ko e taha, ko hotau fonua taimi ni mahalo ko e toketā eni, mahalo kuo ʻosi meimei valu pe fiha. Kau toketā. Naʻe ʻi ai pē ha taimi te nau ō mai ʻo fie tuku hanau kiʻi foʻi houa ʻe taha pe houa ʻe ua. Ke nau ō mai ke tokoniʻi hotau kakai ʻi Leimātuʻa pē. Ko e fakalaka ē ʻoku mau sio ki ai mo fakalakalaka ʻoku mau fakakaukauʻi. Ko e ua, ko e hako tupu e fonua, ʻoku mau fiemaʻu ke ngaohi honau kiʻi loki ako ʻi he senitā pē. Fakanaunau, ke nau ō mai pē ʻo hū ki ai ʻo ako ai. Tuku kehe mo e ngaahi ʻū meʻa ko ē ki tuʻa. Ka ko e ʻuhinga talanoa eni ko ē ki he ʻuhinga ko ē naʻe mau hanga ai ʻo fili e senitā, ke hoko ko ha meʻa ia ke ne hanga ʻo teuʻi hotau fonua, teuʻi hotau malaʻe, teuʻi hotau fonua. Mo e anga ko ē tuʻu e fakalakalaka, ʻoku ʻuhinga ai ko ē mau ʻai e senitā, pea te mau ʻosi fakakaukauʻi ʻa e ngaahi ʻū meʻa ke ngaohi ke lelei, pea toki ʻoatu leva ki Tonga ke nau hanga ʻo estimate mai, pea toki puluvu atu ko e hā e meʻa ko ē ʻoku lava ke mau ngāueʻaki. Ka ʻoku ou tui pē, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻe ʻoatu kotoa, he ko ʻenau veke mai ʻa Nuʻusila, veke mai mo ʻAmelika. Ko e hā pē meʻa te mau ʻoatu, pea ka ke feingaʻi pē eni ke ʻoua te mou toe lava ʻo mai e ʻinasi. Te mau laka, te ka mou. Ko e ʻikai ko ha feingaʻi pē ko ena mou pehē, ʻe ʻikai ke lava. Tuku pē kia mautolu kapau ʻe ʻikai ke mou lava, te mau fua ngāue. Mālō. Mālie. Mālō, mālō. Tā kuo sai, tā kuo lava ia. ʻIo. Mālie. Ka ʻikai ke mou lava. Te mau tohi pē hingoa e fonua ke ne ʻoua naʻa fai ha ʻaho te mou ō mai ki Vavaʻu, pea mou puke pea lele. Ka naʻe moʻoni pē Hōlani, nau ʻai pē nautolu. ʻai pē ia ke ʻoua naʻa fai ha ʻuli. Ko e anga pē ia kiʻi fokotuʻu mo e kiʻi fokotuʻu fakakaukau ʻa eni naʻe ʻuhinga ai ko ē ʻemau fili e senitā. Ke ʻoatu pea te mou tali mai homou ivi, mai homou uma ke hilifaki atu ki ai ʻa e homou ʻinasi ke mou fua. ʻIkai ke te ʻomai homou ʻatamai ke tau toe sumu mautolu ke toe fakamaama. Lī mai pē ho fuʻu uma. Ko ē naʻa mou fate moutolu pea ʻomi ia ka mou hala moutolu. Tali tā ke, ka ʻuhinga ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha pē. Ko feinga, ʻe ʻoatu e ʻinasi lahi taha ki Nuʻusila. ʻAlo ia. Ko fokotuʻutuʻu ʻa Hōlani ke hū holo, fakamoveuveu holo he ngaahi meʻa ko ē. Ko ia pē kau fefine mo e ʻofa ʻave ki ʻAmelika. Pehē ki Vavaʻu, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Mālō hoʻomou fua ʻetau ngaahi fatongia. Mau ʻofa atu neongo e faingataʻa. Leveleva e malanga. Mālō. Mālō. Mālō, Solo, ē. Nau toki fakahoko mai nautolu ʻoku tau ʻosi ʻilo ʻe taua feinga mei Hōlani, ē? Ke ke pē puli ʻa koe ʻofa. ʻE kiʻi lea atu Solo, ē. Ke toki hoko mai kei. Mālō, ʻe kole pē ke u hūfanga atu pē fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e pōtatala kuo tau fai he pō ni. Fakafiefia, ʻofa ʻa e ʻOtua pea tau feʻaki moʻui ai. Mamata atu kia kimoutolu, mo loa tau fepulingaki hangē ko Sāteki, Sene Pāʻutu mo kimoutolu, e kau tangata pea mei Tonga. ʻOku fakafiefia ʻetau feʻaki ʻe fai ai mo ʻetau talanoa ngāue mo ʻetau talanoa fiefia. Koeʻuhi pē ko ʻetau manatu pea mo ʻetau ʻofa ki hotau fonua. Fakamālō lahi atu ki he tangataʻeiki faifekau, kau ma potutu ngāue, fai mai e fotu pea mo e kau faifekau mo hotau fonua mei Tonga. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku hangē pē ko e ngaahi lea ʻoku fai, ʻAmipasitoa, kau ma moutolu ʻi ʻAmelika ʻoku te tau tuʻatamaki. Te tau langa pē hangē ko e ngaahi lea ʻoku fai. Mahalo ʻoku tokanga pē ʻetau houʻeiki ke langa pē ʻetau fonua pea te tokangaʻi ʻa e fuʻu peau ko eni kuo ne hake ʻi Vavaʻu. Pea ʻoku ou tui ʻoku kau pē ia he tuku mai ko e taha pē ia ngaahi meʻa ʻe tokoni kia kitautolu. ʻEtau tokanga pē ki he ngaahi meʻa ʻe fakalūkufua ʻi tuʻa pea ʻe toe mahuʻinga pē pea mo e fakakaukau. Langa ngāue ʻoku fai houʻeiki ke uki e kau faifekau. Ke tokangaʻi hotau toʻutupu hangē ko e ongoongo ʻoku fai mai ʻōfisa kolo. Naʻa tau mamata pē he konga ngaahi polokalama ʻenau pō hiva mo ʻenau ngaahi meʻa fakataha. Pea ʻikai ai toe ʻi ai ha kona hotau kolo pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ke tau tokanga ki ai. Ka ko ena ʻoku tala mai faifekau ʻe tuku pē kia Kalafitoni pea mo ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue, pea te nau toki lī mai ha kiʻi fiemaʻu, ka mou fakamolemole pē. Heʻikai ke uesia ai ʻetau langa fonua ha ngaahi meʻa tokoni pehē, pea ʻoku ou tui kau lelei pē ke tau ngāue. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he faifekau, kau ma Lōpeti, mo kimoutolu ko e mātuʻa, pea mo kimoutolu kotoa pē, hangē ko e kaveinga kuo fili ʻe Pilafotu pea mo e kau tangata pea mei he Kangalū. Fakamanatu atu pē fetaiaki ko e anga foki ʻetau vahevahe, hangē ko e vahevahe ko ē naʻe fai ʻe ʻAmipasitoa mo e Kuini. Mai pē konga pea nau fua e konga. Naʻa mou fokotuʻutuʻu muʻa mo Hōlani pea ʻomai ke mau fua ka mou hala mou. Hono fakakātoa ʻoku tau fiefia kuo fakalika mai fakakaukau. Pea tau nofo pē ʻo fakamohe mei ʻulu mo fai pē ʻetau lotu mo ʻetau tokanga ki ai. ʻOku fakamanatu atu pē ke ko ʻetau meʻangāue eni hangē ko ē naʻe fakahoko atu ʻe Solo. Ko e tali pē eni ke kapau ʻe ava e lockdown ʻa Nuʻusila ni he uike kahaʻu. Mahalo naʻa, ka ʻoku fai pē ʻamanaki naʻa lava ʻo ʻave he vaka ko eni. ʻA ia ko e vaka ʻoku mahalo ʻoku tāpuni he uike ʻuluaki ko eni ʻo e māhina ka tuʻu. Ko e toe pē eni tuleila ko ē naʻe ʻa Hamilitoni ke nau meʻa ka naʻe ʻikai lava mai ʻenau tuleila pea ko eni te mau toe kumi tuʻi. Pea ko eni ko e tuleila kei toe ʻoku kei fai hono fakasio. Pea kapau he ʻikai ke maʻu e tuleila ʻe fakafolau ʻetau meʻa, toki ʻilo ai ʻōfisa kolo pe te nau ʻave fēfeeʻi holo ʻetau meʻangāue ʻo Vavaʻu. Ka ʻoku ou fakamanatu atu pē ki he kāinga Nuʻusila ki he kāinga Leimātuʻa ʻi Nuʻusila ni. Hangē ko ia ko e faingamālie ʻoku tuku atu he ngea ki heʻetau uta. Manatuʻi pē ko e mīsini, ʻoku ʻuluaki mahuʻinga mīsini ke faʻa pea ko e toenga. Telia naʻa ke haʻu koe mo haʻo uta pea ke siʻi loto mamahi pea ke tukuakiʻi. Fai ha faʻahinga fakakaukau. Ko e katola pē, pe ko hoʻo kiʻi katoleta, pe ko haʻo kiʻi kanemā, pe ko e kanepulu. Maʻa ho fāmili. Faʻa atu ha pia ki heʻene mātuʻa ʻi Tonga. Ko e fakamanatu atu pē koeʻuhi naʻa mou fakakaukau mai moutolu ki ha ngaahi uta lalahi pea te mou siʻi loto mamahi ai ki heʻetau kōmiti. Ka ko e ʻuhinga pē fakakaukau, fanga kiʻi space ko ē ʻe toenga pē mei he fakaheka ʻetau meʻangāue. Ka ko au ia haʻo kiʻi kanepulu, pe ko haʻo kiʻi kapamā, pe ko haʻo kiʻi kato, ʻoku uehe, ʻoku tapu foki e kanepulu. Ko e fanga kiʻi meʻakai iiki pehē pē ke lava ke fakafonu ʻaki ʻetau teina. Sai mei suka, ko e honge suka Vavaʻu, ko e honge suka Vavaʻu. Sai taha suka, ko e honge suka foki Vavaʻu. ʻIo. ʻIa ko e tau tuʻu ia ʻetau meʻangāue, pea ʻoku pē te mou tuʻatamaki. Neongo ʻoku ʻikai ke lava mai e ʻaloka mo e kau tangata ke nau fai ʻetau ngāue. Ka ko ʻetau meʻangāue eni ka faingamālie pē fakafolau. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni kuo kakato ʻetau meʻangāue ko e toe pē tuleila. Ka hono fakakātoa, tau ngāue pē mo tau lotu, mo tau tui pē ki he ngāue ʻoku tau fai. Tokoni mai ʻEiki ʻo fakafaingamālie tapa kotoa pē. Langa fonua ʻoku tau fai, mo ʻetau kei manatu ki hotau fonua. ʻOku lahi atu moutolu kotoa pē, pehē ki he faifekau kae ʻumaʻā e kau tangata pea mo hotau fonua, mālō e tauhi mai ʻa hotau fonua neongo ʻemau ʻauhē heni, ka ʻoku ʻikai mangalo ʻa kimoutolu pea mo hotau fonua ki he meʻa te mau ala tokoni atu ai. Kātoa ʻofa lahi atu. Mālō Solo. Mālō. ʻE Solo, fakamolemole ko e kuini eni naʻe ʻomai ʻene fekau ke fakahoko atu. Ko e fetuʻutaki mai mei he kuini ʻoku talu e lea mai ʻa ʻIfa fakahoko mai ʻa ʻenau project ʻa ʻAositelēlia mo siʻene tangutu pē ʻo ʻalu noa hono loʻimata heʻene māfana hono loto. Pea ʻoku ʻi ai ʻene pōpoaki ʻofa ki he pataloni kia Viliami Telefoni, pea pehē kia ʻIfalemi, pea mo Fetaiaki, pea mo e tamasiʻi sekelitali foki ʻa Hōlani. Fakamālō lahi atu ʻa e kuini mo ʻene fiefia lahi. Fiefia lahi. Pea ʻoku ʻikai ke fakatatali e kuini mo ʻene fānau ke aʻu ki heʻetau kahaʻu kae tuku mai honau ʻinasi. Pea ʻoku fakahoko mai mei he kuini e feinga, ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ai ʻene fānau ʻo, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tali mei Nuʻusila na ʻi he lele atu ko ē ki Tīsema ʻoku ʻikai ke tali ha visa. Ke he pau ke fou atu hena ʻo ai ki Tonga, ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ʻikai ke ō pea kapau leva ʻe ʻosi ʻa e ngāue ko e hā ha kiʻi momo ʻe toe ʻe tuku kotoa maʻa e fonua, ka ʻe toki feinga ke hū mai ʻi he ʻosi ko hono fakafolau ʻa e meʻangāue ʻo meʻa atu kiate kimoutolu. Ko ia pē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Mālō. ʻOfa. ʻOfa. Mālō, mālō. Ko e fiefia foki e kuini ʻe Ambassador. Naʻa ne ʻeke mai kia au he uike ʻosi, ʻoku fiha hoʻo fakafuofua ki he ngaahi ko ē senitā ko Tangi, naʻe tala mai ʻoku 8 kilu. Ka ʻoku fiha e ngaahi hala pea tala mai ʻoku 3 kilu pē ia. Pea fakakaukau e kuini ʻe ʻai ʻAositelēlia hala, ʻo vale foki he tala mai ko ē ʻe ʻIfa ko ē ʻoku ʻai nautolu senitā. ʻAi ʻe nautolu e faufau. He kuini ko ʻene sio, ʻo ia ue. ʻO ia. Tama mei ia. Senitā pē, pē ni. Mahuʻinga hono vali tā ke ʻo te viko. Kātoa e ngaahi malaʻe, ko e ngaahi sipoti ʻo no lava. Kai pē kau kiʻi lea, Solo, ē. Liam? ʻIo. Kiʻi hū mai pē ʻofa ko ena ʻoku ʻikai toki. ʻIo, kau kiʻi hū atu ka toki fakaʻosi mai ʻe Viliami mei heʻenau ʻe Kangalū. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki, kae ʻatā mo ke motuʻa ko eni ke fai pē haʻane fakakaukau mo tau lea māfana pē he teuteu ko eni ʻAositelēlia e senitā fakafonua ʻo Leimātuʻa. Lupe Luahea Paaka. ʻOua. Ko e mau talitali, naʻe ʻikai ke mau longolongo fetaiaki ko e ʻuhinga pehē ʻoku mau ilifia ko e meʻa. Ko e mau longo, naʻa mau pehē mautolu te mou tuku mai pē he pō ni, ʻo mau ʻinasi. Naʻa mau, talu eni, mau tali eni mei he fuʻu ʻaho eni ʻe fiha, ke fai mo tuku mai homau ʻinasi. Ka fai mo mau, he ʻoku ʻikai ke tapu e koniseti kuo nima ia. Koniseti paʻanga 47, toe ʻai koniseti paʻanga 38. Ko e meʻa ia ʻoku pehē. Ko ia. Naʻa mau pehē mautolu te mou tuku mai pē he pō ni. Ka ko ena, ka ko ena, toe toloi, toe toloi, ʻe toe ʻosi pē mo e māhina ka tuʻu, mou kei toloi. ʻAi mou ngāue mai ka tau ngāue. Mau tali, mau tali hangē ko e lau ʻa e pulotu. ʻOku ʻikai ke tau toe lea tautolu ki he vai, kuo ʻosi ʻetau vai ʻa tautolu. ʻOsi ʻave hotau ʻinasi ki Sōleki, pea ka ʻi ai ha tō nounou. Fakalava ʻe Sōleki, ngaahi nanau. Ko ʻenau ʻomai nounou hotau ʻinasi. Ko e lahi ʻa e kutolo no kātoa, ko e anga pē talanoa. Feinga. ʻIo. Ke toe meʻa, ʻai meʻa ko ena tau talanoa ʻi mo Hōlani. Ko ena ʻoku tali. Ko ia. Ko e meʻa ai. Ko e meʻa kātoa ko ena tau fakataha ki ai mo Hōlani ko eni kuo ʻomai he pō ni. Ko e lahi ʻa e kutolo. Hōlani. Kutolo fatu ki he kiʻi siʻi mātuʻa mei Tonga. Mau fiefia fanongo atu kimoutolu. Ko e meʻa fakafiefia ia, aʻu foki mo aʻu ki he Pulelulu ka tau fesiofaki mo tau fepōtalanoaʻaki ko e. ʻO te fai ha lau. He ko e moʻoni, moʻoni, mau taʻelata he nofo he fonua ni, fai mo ava, ko taka mau aʻu ki he mātuʻa. Kau kiʻi hao atu leva, ʻofa atu, ka kutolo kātoa. Mālō. ʻIo. Mālō. Mālō. Ko e sekelitali taki ko ena lea mai. Pē ko e ngaahi ko ena, ʻe hū mai ʻa Loka, pea ko ia pē ko e sekelitali. Pea ke lea mai pē ka tau toki ʻalu pē ʻo fakaʻosi ki he patalone ʻAositelēlia pea ne fai ai pē tau. Ko e ngāue ena. Kole pē ke u hūfanga atu pē he fakatapu kuo ʻosi kamata ʻaki ʻetau polokalama. Kau kiʻi hao atu he fai pē ha kiʻi lea. Ko e ʻiloʻi pē ʻoku lahi fau e liʻaki ʻetau Zoom ka kuo lava mai efiafi ni. Koeʻuhi ko e mahino ko eni he ʻoku ʻikai ke lava ke ʻalu e timi ko ena Sōleki ki Leimātuʻa. Ko e toʻo ua eni ʻemau apply ki he Nuʻusila ke quarantine ko eni Nuʻusila. Mo e ʻikai ke tali mai. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ai e feinga ʻoku, ko eni ʻoku mau toe feinga ki he konisela ko eni Tonga ʻi Frisco ke ne toe fai ha feinga maʻamautolu. Ka ko e ʻuhinga ʻeku kiʻi lea ʻaku ia he efiafi ni. Koeʻuhi foki naʻe pau foki ʻemau ʻalu atu ke ngaohi mo e malaʻe ʻakapulu. Ka ʻoku ou fiefia lahi hono piki ʻe ʻAositelēlia ʻa e lua hea paaka. Ko e ʻuhinga ke nau hoko atu ʻe nautolu e foʻi polokalama ko ia. Ko ia. He ko ʻene tuʻu ko e taimi ni, kuo mahino mai ʻoku ʻikai ke mau lava ʻalu. Pea kapau ʻe toki fiemaʻu ʻemau tokoni ha taimi ʻoku ava ai e pota pea te u lava leva ʻalu pē ʻo tokoni ki he malaʻe ʻakapulu. Ko mautolu foki pea mo Militula naʻa mau volunteer ke mau fai e foʻi ngāue ko eni. ʻA ko ʻene tuʻu foki e taimi ni kuo ʻosi mahino mai ke mau lava ʻalu. Kuo mahalo ʻoku sai ange pē ke fakafoki e taimi atu ki ʻAositelēlia. Fakatau atu mo e malaʻe ʻakapulu ke mahino pē ʻoku lava ʻetau ngāue naʻa mo fakafalala mai moutolu ka ko eni kuo mau foʻi he feinga ke mau ʻalu ki Tonga. Tuku kehe kapau ʻe te mau toe mau foʻi feinga ʻe taha. Pea kapau ʻe tali pea ʻe mahino leva te mau toe lava ʻo ʻalu. Ka ko ʻene tuʻu ko e taimi ni ko e ʻikai. ʻOku ʻoatu e kole fakamolemole. Koeʻuhi ko e ʻosi taha eni ʻemau tukuingata ʻemau feinga eni ko e tali pe ko e ʻikai. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu, fanga tamai, fanga faʻē, pehē ki he faifekau ko Tuʻivaihoi, moutolu kotoa pē Leimātuʻa. Leveleva e malanga. Mālō. Mālō. Solo, Solo kātaki, ʻoku ou kiʻi lea atu Solo kātaki. Lea. ʻE Solo, ko e kiʻi lea ko eni ko e kiʻi fakamālō pē naʻe taʻomia. Tuku ke fakaaʻu atu ki he ʻōfisa kolo, ke fakaaʻu atu muʻa e fakamālō ko eni ki he sea ʻo e ʻakapulu, pehē ki he siʻi kau kōmiti, pea mo e fānau ʻakapulu. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi fakahua naʻe fai ʻe homau taki ʻa Viliami Moli ʻaki mei kava. Ko eni kuo aʻu mai hoʻomou ʻofa ʻo foaki ki he langa fonua. Mai pea mea, moutolu, mālō. ʻAmusia moutolu, maha mou kava. ʻOfa. Fakamālō ko e ʻuhinga ko e fuʻu ʻofa kuo mou fai. Holo naʻe fakahoko mai he ongo sea ke ʻoatu ʻa mou kiʻi sēniti. Ka ʻoku ou talaange ke tuku ā faʻa ʻoatu paʻanga ʻoku lahi ʻa mou paʻanga. Ka ʻoatu pē ha mau fakamālō ke fakahoungaʻaki ʻomou ʻofa. Ko ia pē Solo e kiʻi fakamālō naʻe ʻaumia. Ke fakaaʻu atu ki he ʻōfisa kolo pea mo e fānau ʻakapulu. Mālō hoʻomou ʻofa ko eni kuo aʻu mai. Mālō ʻaupito. Mālō. Kole. Māfua hanu ʻa. Lahi hanu. ʻIo. Mālō. Ko e Kava Kene. Solo. ʻAi pē ke kiʻi fakahoha pē kae tuku fakafoki pē ki he tangataʻeiki faifekau ki Tonga ʻi fale matāulotu, fakamolemole. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e fakafelongoaki kitautolu he efiafi ni. Pea mo fotu. ʻIo, ʻi hoi, Talakai mo Afisipa. ʻA mai fale matāpule. ʻE pea kiʻi pōpoaki ʻofa pē mo e fiefia. Ko e lelei kotoa pē ʻoku tuku maʻu pē mei mui. Fanongo pē ngaahi tau ʻikai ke u tui ʻa hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e fakafofonga ʻo Waikato. Ko e meʻa ko e momoko, ko e māfana. Ko e mātuʻa ko e fonua ka nau ka māfana, māfana, ka nau momoko, pea nau momoko. Ko e taʻu ni, ko e taʻu 50 eni ʻoku teʻeki ke u aʻu ke u ʻilo ha meʻa pehē ʻa e momoko ʻi Leimātuʻa, ko e māfana ʻataʻatā pē. Kae heiʻilo. ʻOku, ʻe ʻofa, naʻa mau fakakaukau, ko e ʻuhinga ʻemau longo fuoloa, ko ʻemau hanga ʻo lau pē ko e vāhenga ʻe fiha ʻo Leimātuʻa. Mau fakafuofua atu ko e vāhenga ʻoku 30. ʻE talamai leva ʻe ʻIfa. Ke pehē ka tau langa senitā ʻe hā hono mahuʻinga. ʻO tau, ke ʻilo ka tau, kapau te tau langa hala, ʻoku fuʻu lahi ia. Hala ʻe 5 miliona ia. ʻAi pē tau toe senitā ʻoku 3 miliona, ko e vāhenga ko ē. Mālie. Ka ko e takitaha kilu ko e vāhenga, ko ʻene lava ko ē. ʻAi ke, ko e pē ia, ko ia ko e ʻasi mai ko ē uike kahaʻu, ko nautolu ē ko ua nau kete. Ko vāhenga. ʻAi ke. Mālie, mālie msi. Ko e tau senitā, ko homau monūʻia, ko ʻemau fili pē ʻe mautolu, mautolu pule ke fai e senitā mo e vahe atu ko e paʻanga, ko e mau sēniti ʻa mautolu. Ka ko mau pule foki, ko mautolu ngaahi project ko eni, pea ko e mau pē, meʻa pē, pē meʻa pē mau sea ʻIfa, ki ʻAmelika, ʻo feingaʻi mai mautolu e miliona. Ko e anga pē ʻa e meʻa, kau pē he. Kau mo e vahe pē. Mālie, pou, ē. ʻAua. ʻE, ʻofa atu kia moutolu, tala mole ke teu e tau ngāue. ʻAlo. Miliona, ia. ʻE, tokonaki, naʻe ʻamanaki pē ʻa Tēvita ē ko e teu ki lau folofola. Te ne langa e temipale. ʻE, talaange folofola ange ʻOtua ʻikai. Ko e siana ko ē ʻoku nima totoʻia, ko e temipale ʻe langa ia ho foha. Ka ko tautolu eni ko ē he ʻaho ni, ʻe tau fakakakato e ngāue ʻa e kau tangata he kuohili. Moʻoni. ʻIa ko e vahe 8, veesi 41 ki he 43, pehē ai ʻe lotu ʻa Solomone. Ki he ʻOtua ka haʻu ha kakai muli ʻo lotu ʻi he fale ni, ʻa ke tāpuakiʻi kinautolu. ʻO pehē, ko e tau langa senitā ke sio ki ai ʻa Vavaʻu, ko Leimātuʻa ko e mafu ia ʻo Tonga kātoa. ʻAua. ʻUhinga ʻemau fakakaukau neongo ko e ke aha meʻa ia ʻe maʻu. Ka ko e lili atu pē ko Hōlani ʻoku, Hōlani. ʻOku nima totoʻia Hōlani ia. ʻAi ke, ʻofa atu ki he faifekau, ʻofa atu kia moutolu hono kotoa. ʻE, au ngāue pē mo lotu ē, ko e lotu eni ʻa e mātuʻa ʻoku tau ivi lahi pehē ai ka. ʻOfa atu kia moutolu hono kotoa ka, moutolu ʻi Nuʻusila kae ʻumaʻā ʻAmelika. ʻO Hauaiʻi mo māmani kātoa. ʻOku ʻikai fakakaukau fā Vavaʻu ia ʻa Tonga, ʻoku nau ʻikai ke nau kau he langa he tau langa ngāue, ko e kau nau kau nautolu. Ko e nau concert pē nautolu miliona, nau misinale miliona. Pea mo Laukilu, ko e tau kau kātoa ko ʻene vahe pē ʻIfa ko ē. Hoʻomou ʻinasi, ko e kau ia. ʻAua. Ko e te nofo ʻa Tonga mo Haʻapai, mo e meʻa ʻoku kau kātoa māmani kātoa. Kau kotoa, ʻaua. Ka ko e Mālie, kangalū. Fakamolemole pē, ko e mau fili pē mautolu ke tau langa seta, mo toki tānaki mau mo fakakaukau. Mo lo mautolu heni ko e nofo ʻi ʻAositelēlia ni mo ne lau ko ē ʻa Neva ko ē ʻiate koe. Ko e tama ko ena ko e teke pālou ko e ivi ʻataʻatā. Mautolu ia heni ko e ivi ʻataʻatā pē ko e fakakaukau meʻa tau fai fatongia meʻa mo tokoni mai ke tau talangaʻi ha ngaahi meʻa. Tuku ia naʻa toe fihi hoʻomou fakakaukau mo tolu ia feinga mo ʻofa fea. Ko ia pē ku. Sai pē te fakahoko atu e hola ni. Ke ʻosi eni pea tau fakataha. Ko ia. Pau te mou ʻamanaki ko e, ʻe fai pē tau foʻou. Tau tokonaki pē ki ai ka ku. Toki fai he taʻu ʻe nima, he? ʻAi he uka haʻu. Naʻa ko e poloseke naʻa Feletoa ʻoku ke ʻai mai siʻi Viliami. Fano, feinga ke lau ʻa Solomone haʻu e kau muli ko Haʻa Feletoa, Mataika mo meʻa pea mo. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Viliami. Mālō. Mālō. ʻOku toe ʻi ai ha taha ʻoku ke toe fie lea mai ki heʻetau project he pō ni pe te tau, ko e kiʻi, naʻa kiʻi kātaki kiʻi mate atu ʻanenai naʻa ku fakamoʻui pē ʻetau sumo lele. Ko ʻeku ʻiloʻi ko e fetōʻaki e neti pea u fakamoʻui. ʻO tui vai hoi ena ʻoku ʻasi mai mei Leimātuʻa. Mo e kiʻi mōpale ʻo lele pea motu leva ʻetau sumo ko ē he neti. Ka u ʻohovale au ia ʻoku hanga pē he mōpale ʻo fataki mai foʻi vahaʻa ko ia tau toe foki pē ʻo motu ʻetau sumo. ʻE Tui Vaihoi, te mau toe foki atu kiate koe ko ena ʻoku ke ʻi hena. Ko ia. Te mau foki atu kia koe. Ko ia, ko ena ʻoku lelei. ʻOku lelei pē Tui Vaihoi. Fakamolemole. Ko ia. Ke tau lelei mai ʻo ke fakamoʻui mai ʻetau ʻinasi ai. ʻInasi ai mo e ngaahi fāmili, mo e ʻinasi ai mei Tonga ni. Pea meʻa kotoa, kei fakaʻofoʻofa pē ʻa mālō, kei lanu mata pē, kei ʻi ai ke ʻaho ke heni, kei maʻu ke mānioki. ʻOku mau fiefia lahi ʻo mālō atu ki he ngaahi ʻofa kotoa pea mo e ngaahi palani ngāue ʻoku mou fokotuʻutuʻu mai ki he fonua ni. Ko ʻemau kiʻi meʻa mautolu naʻe ʻoatu, ʻoatu pē ia ka ko moutolu pē ʻoku fai ngāue, ʻoku fai telia, ko mou meʻa fai. ʻOku mau fakamālō lahi atu. Fakafonua. ʻOatu ʻa Sāteki, ʻa Keneti. ʻIo. Lau miliona, ipu. ʻOfa lahi atu. ʻOfa pē ngaahi fāmili, sai pē siasi. Ko e houʻeiki lele kei Tonga ʻEiki pē ʻo. ʻE ʻoatu ai pē ke liliu mai. ʻO fanongo pē mo talia ʻofa ʻoku mou teufuaki. ʻOku mou lau tāpuaki ē. ʻIa kei maʻu ha ngaahi faʻahinga kakai, faʻahinga loto pehē. ʻInasi ʻa ko ia pē, ʻo mālō, ʻo lahi atu. Mālō. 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 Mālō Tui Vaihoi. Mālō Tui Vaihoi. ʻO fonga. Kāinga, mahalo ko e lava ia ʻetau polokalama Zoom ko ē he pō ni. ʻOku ou tui pē ʻoku tau femahinoʻaki he ngaahi meʻa lahi ʻoku tau talanoa ki ai. Tautautefito ki heʻetau project ko ē mei ʻAositelēlia. ʻOku fakamāfana ʻaupito e project ko ē ʻoku nau ʻomai. Talamai foki ʻe Hōlani ki heʻetau Zoom, ngaahi Zoom kimuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tufunga ʻi ʻAositelēlia. Ka ʻoku fakaʻohovale kiate kitautolu ʻenau fili e polokalama tufunga. Ka ʻoku talamai ʻe Hōlani ʻoku ʻikai ko ha kau tufunga nautolu. Ka ne mahino leva naʻe ʻikai ke kau ʻa Hōlani he fakataha ko eni. ʻOku ʻikai ke kau. Ka ʻoku ʻikai kau, ʻikai faʻa lea. ʻIo, ka ʻoku haʻu ia. Paoa ka ke. Te fai ʻene kiʻi mavahe foki ʻa Hōlani. Ko ia, kalasi mavahe ena ʻoku fai he ʻosi ko ē ʻetau Zoom kotoa pē ʻoku fai ʻene kalasi. Ko au. Pea haʻu ia fai e fokotuʻu pea fai ʻemau pāloti pea ʻikai ke hola ia ke ʻasi mai ia ai. ʻIo. Mahino pē ia. Ko e moʻoni ena, ʻofa mo feinga, ē? Ko e meʻa naʻa mau fakataha ki ai ʻoku piki mai ʻAositelēlia. Kolo na tali. Facebook ʻa e meʻa ngā komo tau. Kae kehe, tau fiefia pē kuo lava ʻetau fakataha he pō ni. Fakamālō lahi kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai foki e fetuku ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga Leimātuʻa ʻi muli. ʻOku mou mamata mai ki heʻetau polokalama, neongo ʻoku ʻikai ke ke kau heʻetau Zoom. Fakamālō lahi atu kiate koe. Ki ʻApina. Tokoni kotoa pē mo e kiʻi sēniti kuo ke hanga ʻo ʻomai ki heʻetau langa fonua, ke fakahoko hotau fatongia. ʻOku ʻi ai foki e ngata e ngaahi fakatangi ʻoku fai atu, mou mamata mai pē ko e project ʻa ʻAositelēlia, ʻe toe fai pē fakatangi atu kiate kimoutolu. Kae neongo ia, ʻoku mau fakamālō atu he tuʻunga ʻoku tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Pea pehē foki kiate kimoutolu kuo ʻi ai hoʻomou ngaahi tokoni hangatonu pē ki Leimātuʻa, ngaahi tapa kehekehe. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kāinga. ʻOfa pē ke kei fai tāpuekina moutolu ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa hoko hoʻomou tokoni, pea mo e ngaahi vahevahe ʻoku mou fai ke fakamasiva ki ho fāmili, ʻi he fakapaea ʻoku tau fai muli ni. Tau kole ki he faifekau ki Tonga, ke ne fai mai haʻatau fāmili, pea ka hili ia tau toki felongoaki ʻi he taimi tatau pē uike kahaʻu. Mālō. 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 Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu. ʻIo. He poʻi foʻou kuo mau fononga ai. ʻIo. ʻIo. Mau kāinga eni ʻi he fonua muli. Mau lava ʻo fekiki ngata. ʻIo. Foaki mo honau ivi, mo honau kakava. ʻIo. Moʻoni. Māfana noa ai. ʻIo, fakafetaʻi, fakamālō atu. Kai ʻEiki. Mai e kāinga mei ʻAmelika. Langomi ʻa e faingataʻa ʻi homau fonua tupuʻanga. Fakafetaʻi. Ai, mau anga moʻui ʻa e fonua. ʻIo. Fakafetaʻi kuo fai e tokonaki, ka mau ʻamanaki ke fakakakato e ngāue. ʻIo. ʻOfa lahi ia kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio maʻamautolu. ʻOmai mo e kāinga. ʻI ʻAositelēlia. Fakafetaʻi Sīsū. ʻE faʻahinga loto pehē. ʻIo. Loto pehē fakafetaʻi, mālō atu. Mālō. Fakafokoa. Kae ʻumaʻā ha manatu melie ʻoku fai mai. ʻIo. Foaki honau ivi, honau kakava, mo ʻenau fakakaukau, mo honau loto. ʻIo. Pea mau fakafetaʻi mo fakamālō atu. Fakafetaʻi. ʻIo. Mau ʻi he fonua tupuʻanga. ʻIo. Ngāue ʻaonga ki he kakava. Pea mo e loto, mo e laumālie, fai atu e fā. ʻIo. Mau lotu atu ki he ʻaloʻofa. Tāpuaki mai kinautolu. ʻIo. Tāpuaki mai kimautolu kotoa pē. Tāpuaki pea mau mo ke koekoe ke fai e ngāue ʻa ia ʻoku ke finangalo ke mau fai. ʻIo. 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 Mau kotoa ki hoʻo ʻAfio. Molemole mau atu kimautolu ko e meʻangāue atu pē. Ke fai pē hoʻo finangalo. Tali ai mau pū mo lotu ko e atu. Pea ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Folofola ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻiate kimautolu kotoa pē ia. ʻO taʻengata, ʻe taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. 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 kimoutolu. Mālō, ʻofa atu. ʻOfa atu kimoutolu. ʻOfa atu. Kātaki. Tau hoko atu ʻetau fakataha, ē. Hoko atu ā mo lau. ʻOfa atu kimoutolu. ʻAlu e kōmiti fale.